Beginnings. Samoa.
sia o Afioga paia le tua pai le mataiala o tātou mo le nei Afiafi ma mai le tus faitauaso ale e pakasa ia corona nei vai aso mal matua o le faitotoa matala i le langi o le faitotoa matala i le langi a nei aso le aso lulu ia olona utala tie sol panua e to fa tie sol panua e to fa la o faitauina na se vaenga mai fai upu mua se ia pa ia le fai upu tolu ia ona na uilo atu fo i watala ina le tamai mamoe le tasi o fa mau fai longa ina ona o fa longa ile le tasi o me ola e fa o leo le fa fai titili fa pe mai sauia ona ova ai lea fa uta poi o le sol fanua sina ua iai le aufana ile o tieti ai ua watu fo ia te ia le pale ali ona alu watu ai lea o ia o loo manu malo o le a manu malo pe ia o tatala ina fo ia o lona lua fa mau failunga ina ona o fa longo ai lea iluna lua o meola o lo fa pe mai sauia ona alu watu ai lea o le isi sol fanua mumu ua watu fo le pule i leo tieti ai na te avese ina le file mule laulangi ai la tau te fasia ai ua avatu fo ia te ia le pelu tele ua tala ina fo ia luan tolu fa mau failunga ina ona o failunga ina ai lea luan tolu o meola o lo fa pe mai sauia ona o vai ai le fa uta foi o sol fanua uliuli ua ile lima o le tieti ai le fua fa tau na o whaalonga fo i le leo mai le vāu me o le wha o whaapea mai o le tau o le kuata o le saite o le tēnawi lea o le tau o le kuata e tolu o le kāwite o le tēnawi fo i lea ai aua e te whaaleanga i le sua ua i le waina o tatala ina fo i o ia lona wha mau whailunga ina o na o whaalonga i le leo o lo wha ai le mea o lau whaapea mai sauia ona ova ai lea whauta o le solfanua sama ma le tie ai o le ngoa o le oti o muli atu fo i se oli a te ia ua amatu fo i a te ia la ua le pule whasioti luna whao vaenga o le laulangi le pelu ma le onge ma le wha mai a toa mamanu pe ai o le vau ua tala ina fo i ia luna lima o wha mau whailunga ina ona oilo ai
la luifo le fata fai taulanga o le anganga o ena fasio tia ono le afionga le tua ma le mauna la tau tau fi mauai o la tau alanga fo i ma le leo tele o fa pe atu le ali ie le pa ia ma le fa mau ni tele fa masino ea ma tau i lo ma tau to ieno nofo i la langi se ia afea ua fo ina atu ia te ia la tau tai tu atasi ofisina ua fai atu fo ia te i la tau fa tali le mu se ia toi titi se ia atu atua mai ei o la tau uso au na atoa mo la tau uso o le a fasi o tia e pei o i la tau lava Afioga ia le atua pai matai ala moni ai nei waloanga pei ona tusia i le mau whailongaina o Afioga le atua le nei Afiafi o le a tātou talo a o mātou whaitauina o Afioga ma mātou whaalongolongo i o vi inga pai le matai ala i le nei tūla whawhetai le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia o lo walofa e tu mau e o lava i le whawawau lo tamau a inga wha le tino sili lo tamau a inga wha le lalolangi wha mangalo mai o mātou waiwainga le ato atoa lau whanau vea le sātau e whai lea matongi o la pei ona mātou whaitauina le mau o le nei Afiafi o ti e sol whanua e tua wha pai le mamau le whailonga ina le atua o au mea lofa i le nei lalolangi ia e alofa whamanga wha Manuia mai la mātou wha moe le nei Afiafi o a manatu le atua au mai e lau fiu e whamatala upu soani le Afioga le whaton e whai lea mamata i tōlua le nei tūla ma te whaasoa ai e matu ai manu o a meo le a mātou tau ngana ina ai e ala mai lo lava final katou mafuta malawa fio toi taimi o le nei Afiafi mua au muli au oi ono lo lava suafa Yesu amen amen na ua uma ona tātou mōlia la au i whonga pe ona masani ai le nei pol kalame marana au au nanga si Fofoga o le tae au fō radio Samoa mai Long Beach e California nei a latu lana tautua Tautai ai i ngā luenga i Tiute ma Faiva e mea lea mātou te whaatalo whai o lea ua uma ona tātou whaafitai i le tua ia e mua lava ona tātou whaafo i lona viinga ia ua pasopolia mai lo tau soifua o se o mātou wola i o tātou to e wheiloa ia e fo i lunga o pe au
la pe ona Masina I tātou I le nei tu la o le Afiafi ia o le mea la le whaatalo whaatua ia pua mai maunga Tele se ia pā ia maunga iti ai le ngata I lea ia o au sina sina o lo tātou atunu I tamā ma tina mātua ia whaapena ona whaatalo whaatu le nei tu la o lo lātou no fo tatalo pea ia wase Manuia o tama whanau o lo au no po ai atu nu mamau I tu e wha o le nei lau lain whaatalo whaatu foi. Ia o whaalupenga po sunga I whaawhiangainga mo lātou whaltua ia o lo whaapea foi o lātou no manu. Ia awa lawa le whina ngalo le tala ina o lana Afioga ina ia maua nia nganga se Tele ia awa le atua malona whina ngalo whaatalo whaatu foi le loa pei ona tātou mafuta le nei Afiafi. Ia o e foi o le a tātou whaasoa le nei Afiafi. Ia ave malu pea ia lo tātou alu Faiva. Le asa mātou whaasoa atu. Ia o le a fo sau tau whaafufonga. Ia o ala nā o le nei fui whaasalonga. Ina ia mawhai o na tātou whaasoa ai. I se tūlanga e mātango fie ai. A whai fo ia whaina lo fina ngalo. Ia no fo file e mu whai an sau tatalo. Ave le tua ia whaamangalo mai I mātou. Ia wai le loa tangata luna lava se. Ia le mele whaatalo whaatu le nei tu la. Sawa Iosefa. Whaliu le u tau wau. Ia mai se fo I whaltua ia soli ulale. Ia mai se fo I o Saltielu taua. Ia Sofia e Anpu. Tavita Lio. Ia mai se fo I o Vaiti Mali. Ia Cataline ale fo sio. Ia mai se fo I le sunga le whaifi au. Ia laki moe. Ia leo o tātou whailoa I le nei tu la. Ia malo. Pātalo whaatu ai le nei tu la. Ia le pese lea. Ia lawa na mātou tuatu o mātou lima tu mai o tau au. Ia tātou amatai le tātou wha moe. Ia e whapena ona tātou whetuwha ia I le nei tu la. Whai mai. ASA pan ma le whai aso. Ia ai mai se o siu Fofoga o le tai au fo radio Samoa mai Long Beach California nei. Ia malana o nanga Tautai ia I Tiute ma Faiva. Usi mai a lau whafo.
tomato maniki Awhai lava ua tonu lo whina ngalo Ta whaai po ipo Awane ile malo Ele anga o le taatua E tele ai le ti apolo Te whai sau pepe O le pepe o le po Ha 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 he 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 Sauia la ia malolo ta tele Via via mai mai atatate Se yo pese pese atu ile ea Se yo pese pese atu ile ea Ia, o le whātalo whātunu nai nei tūla, pe ona tasi fo leo whātunga, ia se tasi fo i ua tamā ua lango mai te sā, ia le Afioga ia talitimu, ia o ia lea sa whatuina, ia o leo whaawau pea, ona peseina le awe se ipan, ia whai lea ma pese tātou te whātalo whātua nei tūla, pa i o le tātou atunu, malmamalu, ia me se fo ia ua maua mai le nei, au au nanga nei tūla pe ona iai, whātalo whātu ia sina vili, ia ai meise fo i le loa loa o i lātou, ia e pe ona iai vusia pouoa, ia no whaafitai, tai whaatasi mai le nei tūla, ia e manatua, ia e peia o nou tau sila fia, o lea lava e le i tua lava ia le tātālongo atu pea ma se whau, ioi, talua i lava ia lo tātou atunuu ia awale nei whaamai whaatalo whaatu a whawa fuanto i lalo ia ai maise foi o tāwita lio ia manisi o whaatasi mai ia ai maise foi o fui muipu ia o le whaamai o te sila o masalo o tau sila fia uma o lea foi e whaatasi mai Catalina Alfosio vai ti mali ia e mese foi isawa yuta ia talofa to tele o la tu o mafuta mai le nei tu la George Lilo o lea lava la e tātālongo atu masfau nioe ia ai pule a stafine nioe langa e le whaia e mātou e pule lava i a lo tau soifua ia a o le nei ua tolu tau sanga o le nei whaamai ia ia foi tātou Samoa wa o lea ua o atu le whaamai ua lewa o na watu tui ia a o le nei atunu ia ngā maka whekau ia ma le whafulfa o le amatanga e le iai se vaila au pe na ia a o le soani pe o na tau mawhai ai li i popoto o le nei laulangi ia tau mawhai na ia ma le soani ma le tatalo o tangata ia i le tua ia le nā leina mawe na mou. Ia a leo o aku le vaila au il tātou atunu. Ia leo mai tau o lua sifulu montupu, o lua sifulu tasi ia, pe lua sifulu lua e ua mali liu. Ia o le sifulu afe ia e ua maua. Ia a le mele nā sa tātā longo atua ia ia aso. Ia e, kā kupea, oi whai tui. Ke leo tui nā matu. Ia a ua tele foi men tutupu mai ia kako ke le koe whaitau al futia o sola a le nei lava taimi tautua nā ia se o tātou atunu ia tautua nā le tui oi whai tui whai suenga ia langa o le nei a wha mai o loa nei ia le mwhai lava o na moe langa le mwhai lava o na tua ia langa o le nā tula leo soifuanga ia ma wala i o ngā luenga sisiliese nala mai ai mo i tātou e lui tau ina i le ola le whātua tua o le tangata. Eo le tasi nā lui tau ia i tātou. E le whāpea ngau kako wola nei laulangi ola. Ia ai, nei o laulangi ai na whaia e le tua. E le teimi e fo i ai tangata i le tua. I le langi o saunia. Ia ai mai e tāpena ai ma tātou loa. Ia le ato anga ma le wha moe moe e pei o nei ai. Ia le mea la le nā le tātou atu nu ue. Ia leu mai tau watu o tele tui wa watu ia tau tua nā. O ia whai tui. Tui lava ia ai maise lava ia me o le mask. Ia ai maise fo i whātua nunga a le
soifua malōlōina ia e puipui ai pesi o tātou atunu ia le mea la lea ia le mawhailava on tuua le polkalame nei e masania i vai asa uma te tau lava o nā wasa mātou pese ia e watu ai fo ia e whaamaise atu ai fo i a inga whaanua noa ia ona o le wala au e le ngata ia ua o ona o le wala au le atua e ala atu le nei whaama i COVID is full maleiwa ia wa tele vai lusi e whaingo ai le nei e ai pei al COVID na amata mai ia ai meise fo ia i lato ngase tunga ia e pei ona iai le mai fatu ia o mai o kanesa manisi tūlanga ia o iai le wala au le atua whaamaise atu foi ono se tasi fo mai se tasi foi o tina ua lau loa sa tautua foi ia ua whai langi langan fo launga ia le fo mai ia mase takta fitu au to ia fiti alama ia mātou te whaamaise ia inga ia e maise foi lo se o tātua tunu ia ona woto e sea foi se tasi ua lava foi ona soifua malana tautua i to tonu se o tātua tunu ia le mea la lea ia le pese lea ua saunia e le si fofonga o le tai au fo radio Samoa e whaamaise atua i a inga uma ia ai maise foi e le ngata i lea o lana au nanga Tautai ia e Tiute mga luenga i Tiute ma Faiva o le langi e matango fie e usi mai a lau whafonga amuia e whaanonoa a wā e whaamafan panaina e lato Matavofie, itemi umalama. Ewina tuai mai, ai ole aso, o maya. Ai ole aso, o te tuai. Le nei la lola ani o le langi e matavo fie I taibe umalapa ebe something sweeter sings like lady, it's always on my mind. But someday I will leave this world behind. Something sweeter all the time.
matamofi I taime o malava O le langi E matamofi I taime o malava na ia mo pele nganga o fa maisenga o fa ma fanfananga I a inga e pe ona ia I le nei tu la le Afiafi ia e manatu ia o leo to sisile mai pa ia o tato atunu ia me se fo e wa mai mo mai le pokalame ia le nei tu la le Afiafi ia o le vai lea o le Asia ta sile o vai wa amata ona lawi lo le nei la lang ia ona o se tasi fo I o fa malu si au ia o lo iai uma fa mtalanga e fa pe o le Asia Redox so cycling supplement ia e fa pitoa ele o se ngase ia ai pe e toe o lai a mu sele ia mai se fo I o mo me fo I o sa fo I e to tonu o tino ia ia sa wa amata ona faina ia e toi faola mai la tama le ia ma toi fa fo ia lo malos e ona le ngata fo I ona tau mafa ia e fa pena o lo ia ma fa upunga le tuai ia ai mai se fo ia le ngacha ia le ka o le Venus 28 ia e tele lava o le fo ia le product fo le o sau ia atonu fo I lava ia se taimi o mai ni sampo I nei le tato ofisa ia au umona fa alawi lo atu nisi o fa alawi lo e pe ona iai ia le me lea tau tuanale Asia lea o vai e mawhai ia ona piso soani le nei vai tau e pe ona iai fa talo fa atu fo ia I latou Brandon Faisinger ia Monica Kawania e Kevoma ia me se fo le sunga lawao ia Isaia masanga talofa lava il nei tu la lo to fa tasimai ia atonu fo I o lea lava wa tu tato fa moi ia la tu le nei tu la le Afiafi ona manatu le fai ona mato fa so polia pe ta tau pe ona mato wasia ma o tanga se mo to tonu lo tato atunu e o fa ta to lia ngase o le tino I mai tunga ia ai mai se foi ia o ia I la to foi o nisi o tu langa pe ona ia talo I le tua maua lo to soifua ia to fa foi le malos ia ai mai se foi le nei mai tau le fa mai me la lea ia le mawhai pea e tau pea o na mātua si atu ia wha pea nā na o atu ai fo ia nisi fo I o whātunga e mau ai fo I sa au tau whaalangona ia e sai fo ia sa au tau whaamalo si au ia au whiangai ai o tau ia mama I tui ngā o le soi fuanga nei ia le ngata fo I leo I whale mai o I whale pui au ngā le sasa ia ai mai se fo le tā whale malo ia fulitua mai ai tatou te patau lai o sa tau o whaulatanga ia whapena ona mawai pelo tau soifua ia awale anga I luma ia pei ona iai on melea ia le pese lea momoli atuai alo whaanga o le sifufonga o le tai au fau yeidi o Samoa mai Long Beach California nei malana au nanga Tautai ia e ngā luenga I Tiute ma Faiva pua ngā o leo langa mai a vini tapu ai Lele
Ya, o le pesel na olo fatuai ma o tangase ia mai se foi o le eo I fale pui. Ia manatu o leo le a tātou se atu loa ia mo tātou whasalonga whapisnisi. Ia la se mo atu whasalonga whapisnisi ia ona tu atu la ia le mo tātou whasalonga au tu. Ia ona o se tasi foi o pisnisi e pei ona iai ia le life insurance. Ia le life insurance lea o le FFS po le First Financial Security. Ioi, o lona la po le index le vaenga e tau le Universal Life, IUL. Ia, o le product, o le winga, o le insurance lea. O le whataua ina o le nei insurance, o lo iai ia le tele o vaenga e fisoasoani I le soifuanga, e mawhai o na whaonga, o e soifua pea. Taula leo le living benefits ia por whapalangi na ai mawhai o na iei le lato service ia le ngata foi lea e iei foi le e mawhai o na tala mai moni iei foi ni whaalawe whaafua se pe a whai o le e alue ke e te join ai ia po le e whaatawina ai foi ia niau ia policy ia po vaenga foi ia ta ua tātou foi ia e whai lea ma vaenga e pui ai foi ia le nei vai tau ia mea lava tau le soifuanga ia ma le insio le olanga. Ia mo nisi la o ai mai se foi e ua litaya ia au ngā tele ia le nei foi insio. Ia mo nisi foi o whamtalanga ia whaafsotai ia watami whatilua I le iwa fitu tasi tolu o tolu, whawhitu tolu lua. Iwa fitu tasi, tolu o tolu, whawhitu tolu lua. Ia po sewi whati lua. Lima o tolu, tolu lua walu, whaono whaiva. Lima o tolu, tolu lua walu, whaono whaiva. Ima whai o na whaamalamalama atili atuai. Ia ma watuai fo inisi of sosoani. O le mānaia fo il nei vaenga fo I po le nei insua. E mawhai e oe lea o pol tama, pol tina, ia ai maise fo I iei nau grandkids. E mawhai ona fisosoani ai e whai lako policy lalo le insurance nei. Ia e le lalo whaafsotai pe o watami whatilua malwhalitua ia sawi, whatilua telefoni na ua watu. O ina o le awhapea o na whaamalamalama ina mai ai ia te outou. Ia le whaataua ina. O le nei au nanga foi ia e mwhai ona whaatau ai ia a wā foi insua pei ona iai e eise taimi ia ona mwhai lea ona au mai ia se whaatu atuanga e mwhai ona amatu ai foi ma wha moli mau ai foi i pa ia malma malu lo ai le lei ona whaatau nei loa le insua lea mo oe malo a inga mo le nei ne ngata foi lea se tasi foi au nanga ia e mai se foi o le viti saina mai I North Dakota ia e whai ona whai ei mo meo pini, e whai ona whai ei mo meo pena sa, e whai fo ona whai ei le ia tiama mo meo ata, o le tele ia, whaafseotai e iai, o lewa i ele la in tonu nei I Long Beach nei, I South Bay, Long Beach, Orange Country, ia e mai se foi, e ma whai lawa o nga oka ma tiliva, o le Faltua foi po te mai ta ia vewa lalo ulu ia o ia lea o le ona foi po ia o nia nei business I matango fie ia au ia e mana o mia ni pine ia e mai se lava fa lava maliu e mafai o le email le e mafai ona e fa afsota ia ele o mai se telefoni ai mafai ona e email ai e mafai ona soani mo o nei mai time ia e mai se fo ni pena le o mai time o fa unga io e mana o mia ni pena mana nei te tele mo lo walo a wa I al faunga ia lea e pai ona mai o le V designer 21 o le VEE design DESIGN luotasi @gmail.com ia
a fai la te fia maua ian tu fai mai le am fai on tu atu lunga o tatu por kalame ia le emaili le e te whaaso tai ai ia le ta mai tai le po le ona leo fa tua ia vewa lalo ulu e ma fai ona ia wha mamla mai ua tele o nai lunga o le Facebook e le ngata fo ina lunga o le YouTube nisi ana o nanga ia mana tua da sia o nanga fo ia lo whanau o le atunu ia mawhai ai ona maua ia o pine mo maliu ia mai se foi peko ai mai pinge le ia nei fa pena io e so sani ai ia mai se foi o pena mo le nei vai tau le ngata o pena so se fa relave maliu fai poiponga ia mai se foi o meu fa unga ia mana kai le ia o ala va pena stem na ia mai se la o ata o ata tu ai foi e mawhai ona toi whaafowina ma whaamata ngofiina i se ala e mawhai ai ona e toi tilo i nai ata o nai o tua a ia e peo le nā ia manisi fo i o au nanga e whesoasoan tele mo oe ia le nā VT design VS designer e o lo onofka takoda e iai le ofisa autu ia au lewa e ona la e pe ona whaalaulo ai eise taimi ona watu la ia lea o telefoni matulanga e pe ona ia usi mai tato whai pisinisi nei ia mai le a Rubio ia mai Long Beach California nei ia em whai foi ono tō whafonga mai ai ia o ngalo ka o koile mulu au sa whai ele whaatonu ia so e se lau popo ia usi mai a lau And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupio's Tuna Market i tatonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masi usi upipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whaamaria ino no loto pa e fi atu matala atu o a au. Ile Rupio's Junior Market i tatonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile te te se ne ima imau Afiafi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau Faiva pito te tonu Vai ima sae pape o se pomo Le la mai loa o le tama se faala i te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai se arka male i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo kaku ni ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i O le nafo na tau wala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market. Le lingua Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o manasan le au Rupert Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach, le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai. Tanga raisa matanga ruau e whaamaria ino lo whilengaro malo loto pe ai Afio atu matala atu au ili Rupio's Junior Market ili ai o Long Beach pe walau de telefoni o de lima ona lua whawhitu tasi iwa valu Rupio's Junior Market. Ia o le nā a whai o iaia se whaalaulau e whai ia manatuane Al Rubio ia o se tasi lea o au nanga foi lo tautuaina foi le nei whale le teo ia le sunga ia Rubio malfatua ia fou. Lima lua tasi o Long Beach Boulevard, telefoni 502 whawhitu tasi iwa valvalu e maua umai si e o loa si ato toa.
o loa e mwhai ei o na whataunu inai a whaalawelawe pe o na iai si o tātou tunu. Ia ai maise o le tele iai fo ia se itulou, ia e mwhai fo o na oka ai a manfata, ia e pe o na iai le nei vai tau, ia e mwhai ei o na whai ei whaalawe. Pau al mele maua i ngā le konga, ioi. Ke fiu su ele mo se I konga a kongo I se kaimi. Ia a isi mea uma, ia e iai fo i tau mawhtanga vela. Io e tele, ia, so se koainga kau mawhakanga e te pawai, o le whaalifu kalo, o kalo kao, o le whaspo masima, ia, ai maise lava o le oka manisi lava, ia, ai maise lau le luau, pe una tau whaafonga mai ai le Afioga le whaton, e se lau popo sa whai ai umul au iaso ia lana Afioga, ia le mea la lea, ia le na, tātou waanga le I lima lua tasi o Long Beach, I a rupio pai fo na vetu pe fa moli Samoa I ai le Western Union ia male tasi fo au nanga lo ia fai lava ona maua uma I tonu o le au nanga I Long Beach lima ona lua fa fitu tasi va valu fa talo fatu al tua ia tultea a Masina ia mai Australia ia mai se foi o le tina man malo lo to fine ia nu au sala uile angafa talofa se foi tupola loia ia mai se foi o alofa and fui maono fatalo fatu ia mai se to tele foi o ilato ia o mai le netula ia wa fa ia le tato o nanga ole Tautai e Galuega I Tiute ma Faiva ela atu lea I si fofonga o le tae au fo ia le pesela lea o le avavai atu ai o tātou foi ia ona tātou al Faiva lea mo tātou pese masani ai ia wa pese aso whanau ia o pese o tautonga ia mai se fui o nisi o aso fia e pe ona whaamanatuina I le nei vai tau usi mai ia sauia tāsisiva mai le Windy Band. This is Windy Grove Production. Umailo lima, umai ilunga, saukas siva. Yo, umailunga, siva, mai mahula kenge iluma uka ua atome fapa mai ole musika fapa lengi mai au fika sale pisa, sale fai mea icha. Kumailunga, siva, mai mahula kenge iluma oka ua atome fapa mai ole musika fapa lengi mai au fika sale pisa, sale fai mea icha. Siva mai ile pese, siva faa ke eva mai ile kenge reke lo ulu ole amale. Mailo lima kao kasi siva fa saling iba so ia kisi sila ai aua eke pisa ngai moli mawai kole mia ba ai au ke unga inge maua lunga ko kele ole au pupusa maka pupula so me ko pongo male au fai pongo ngai fai o se pongo pupu ai o se pole ai o se fongo le o i se loku Kumailunga, siva, mai mahula kenge iluma oka ua atome fapa mai ole musika fapa lengi mai au fika sale pisa, sale fai mea icha. Kumailunga, siva, mai mahula kenge iluma oka ua atome fapa mai ole musika fapa lengi mai au fika sale pisa, sale fai mea icha. Okay, Windy Group Production, eva mai. Siva le mu fika mai le pese o le pese akama e pese le o kele fa Afiafi o mala ulu fele e ke siva ai ma ai lau pa keke e ke lue ai ile au wala kele fa seki ai au fika ile kenge koso mai loa e siva ile pese mai loa ile pese le o kele Windy Grove Production. Kongi mai lo lima ile pese akama o le pese le ele kau fa alaka fa eva ai o lau an ile masta koso ma mau o le oso fa lava e va ve ai fo o mafula o le maka ile kango fu lava ile o saupa anga umangi o le pese ua sala fa lava Kumailunga, siva, mai mahula kenge iluma oka ua atome fapa mai o le musika fapa lengi mai au fika sale pisa, sale fai mea icha. Kumailunga,
pesel na sa wia ta siva mai a siva ia au ala wa ke siva mai songa ia ai o foi que fai me ika ai siva ia lue malie ia mai siva ai pe o le siva fa tau pou io e siva fia io ia o le pesel la le o le atatala atu tatu pese waso fa nau ia mai ale ia na watu le o lo faanga lo fa en fui maono ia pe mai al pesele mo tatu waso fa nau ia le a mata ile nei tula ia waso fa nau ia le fa Manuia atu le tua ia le aso fa nau o onsai a Moiuta Masina i Ausitalia ia o sala le besi Afutiti i Samoa ia o fatua ia alo tauelia lafo mai Amerika ana neueli vaa mai Samoa ia mai se foi rona lea Amsterdam a pau mai Amerika Sani Taumia ia mai se foi o May Nusila Hansen ia mai Amerika ia just set alofa nu folau mai Amerika nei foi Mili Lucia se fo palimene mai Amerika Samoa ia mai se o Eli o Nenai po te sano suani mai Hawaii ia ma se tasi foi o fai longaina na so fa to nei aso ia le finele ia Elisabetta pelena tete Masina ia inei Amerika nei ia ngata foi lea ia o le pesele na mo aso fanau ia o le atai natu ia fa Manuia Tele le tua i to waso soifua ia e mai se foi le lo tatu watunu ia o fa ilongaina o la to waso soifua i le nei vai aso ia ai mai se o le nei Masina o me ia Manuia Tele fo ia ni tua ni si aso te Tele ia ai mau ai pele anga le mafana le lofa malanga le o le tua si fonga tai fo radio Samoa mai Long Beach California nei malana o nanga Tautai ai inga luenga i Tiute ma Faiva Manuia Tele o to waso soifua
whaanga mo aso whanau ia ai alo whaanga ia ua mai a Meona Veta Singh ia whamanui atu le aso whanau o Tiama Solomona i Henderson i Auckland, New Zealand ia maua nisi tausanga si Tele whaapopo i lo soifua alo whaanga mai a Scenic Family Melbourne, Australia ia vai le mana ia vai alo whaanga whaapea ia e whaatau ina ai fo ia whaafitai atu o leo wai ai ia al pesel nan nei mai a lofa en fui maono ia e lofa mai ai whai mai whai se uo mai se tasi o li ila uloa Willie Tavita le si poponga o tai au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei malana o nanga tautai ia e ngaluenga i Tiute mawhai Wa paletala o whai se isi a wo Whai mai sa lua tafa whao ana po Lau pele ea Sau sei whai mai a se tala Sei whano fofi Le muai lo utangata O te le tu atu o e te anu I o maua luma E wana o se talawhatu Na e tauto Mai lava wana o
Ya, le pesel na mai nofa en fui mono ya mai le sunga ya wili tawita se tasi fui wala uloa ya fai mai ya wa lava ya wonga lava tala ya ai no me la tasia o ilona fatu ya ele mafai lava ya pe lava le na e fa tawa e mana ya foi ya nei foi fatunga e fa manatu ai pe la tautonga ya ngai kauko ai ya la le i lau fa ai poiponga ya le nei tu la ya le la seita tu foi le se tato pese le ya ai e mana ia foi upo le foi fatunga e fatu manatu ia ai batu ai foi alo faanga e moliatu foi se tasi foi ia o tu fine foi ia po se tasi foi fa nau nei foi tu ia te mai tai le ia elika le safa fo tupu le swafa to ala i malai feeling ai fanga i sawai e o le swafa ia to ala elita se wa muli ta elisa pio to ala ia le CEO o le Ministry of Public Enterprises ia Manuia Tele lo tula i mai ia wa foi fianga ai mal tau singa a inga mesele ka le sia male fainga malo ia au e tula i mai le foi o le CEO ia tau tua mal fa maoni ia au te ai foi se situ ia ai moluma na ia wale tua malon fingal o lo faanga mai o ainga uma le ngata ile nei i tu ke lope atua ia e whapitoa lava ia mai i New Zealand au se talia ma Amerika nei ia ai mai se lava o le tautua ina o se o tātou a inga i mua ta ia o le mea la lea ia le pese la lea mai le awa se ipen mai e le alofae ia Manuia Tele ai a wā foi whasausaunga le nei tu la le Afiafi ia au si mai a lau whaafonga Fofogaina taia po radio Samoa mai lang piti California ni malana o nang Tautai ya Galuega i Tiute ma Faiva
Ya, Manuia Tele lo tulai mai ya ne Elita toala Elita sewa mulita Elisapio toala. Ya, patalo fatu kolita ke Ioane went and as Charles ya mai se foi o le sunga Faiva au atami fatulua ya mai se foi fa fuento I lalo ya mabi Tale Sasa Smith. Tale asa Smith. Ya mai se foi o nisi foi o fatasi mai. O melea ya leo la taatu le peselea NS Charles. Ya awa foi le nei tu la le Afiafi e momoli ai pe o lo fanga. Ya usi mai la fa fonga. Ya le peselea Charles sa e moli mana o mai ai o leo la taina tu mai le si fonga o le tai au fo radio Samoa. Mai lang pichi California nei malana o nanga Tautai ya ingal wenga I Tiute mafai. Kata talapei tai patas mai.
pesel na walo fai and as Charles ai me se foi se tasi foi polana mana me alofa and fui mono vai nga fai ma you welcome babe okay vai mana mana ole manino ave pese fai tau tinonga le fatu e fai le matau tonga e ma fanai e le ngalo ai me se lava pe ona mana foi le le au tu foi o ne Afiafi NS Charles me se foi ona lo faanga me le lo faanga solo pea o le watulata le wote la afale valu ona abatu le o tawalunga ale pesel nei lo fatuai mo uma aso fana o tautonga mai se aso fia pe ona abatu foi se tasi foi le sa fa fotu po sa fai mai se foi ni se aso fia fai lava ona longo mai fai ona wina atu le tatou au onanga aso lulu fai pea ina fai ona longo pui ali ia pea isi o tatou atu no me lea le pese lea mai le oski pen fai mai lau pele ea si fofonga taia fo video Samoa mai lang pisi California wala na ona Tautai ai Galuega Tiute ma Faiva Manuia aso panau aso fai pui fonga matau tinonga aso I say fully to my So, elo ai ole Tautai. So, elo ai ole Tautai. O tala utamata e maile I told me fiti. Nei me iti nei mau me asili le uta alle pozzo fetale isi on loto le uta alle valle e pule le ti alle valle e pule letti ampolo la belle il fa so I fue o me na su puotele so via manatu
te toe salamo ua masa a ole I puve te toe salamo ua masa a ole I puve aluia oi mafa'a malo malo tinga ai alo ita etali oni pue buanga o upu masandi eto e o sopea online Aloia io Faiva le ulai o mana Aloia io Faiva le ulai o mana La upele ia tofa sorry fue o me na tutu o tele sorry fia mana tua se ma so say me ane it's how we make ilelani Awa ele ifau si aroma isea so etasi La upele Kill germ. Ia, o le nā ia le vaenga leo le stasi fo fatunga la upele ea mai le aski pen. Ia, e pātalo fatu ia file mu tangata. Ia, me se fo tu fine a Samoa sifo tu loma. Ia, ana taulfulu. Ia, e me se fo ia pua sulu le alifano. Ia, man to tele lava o I latou. Ia, o fatasi mai, ovia seve. Ia, me se fo Sofia A. Andrew. Ia mafua osa muli au maseali talofa lava ia leo mau atu to tele o ito ia tu sai fo ile nei tu la male tato mafutanga fo ia la atu ile au nanga ale si fofonga o le tai au fo radio Samoa mai lang Beach California nei patalofa atu tai luas tu mokoma tai ia o le la tau lunga atu ile tato vaenga mua ia pei ona iai le nei tula le Afiafi ia awa fo ia pese mol manau pese waso fanau o pese waso ia mai se fo o tautonga ma fai puiponga ia manisi lava pei o sa fa ia pei ona iai ia mai se lava o nisi waso fia pei ona iai le nei Masina ia manatula ia le ai matu teltonu ia la fo isa matu o nanga ile fo vaenga ia ona longo pui ali ile nai tu fo o lo iai I New Zealand ma Australia ia mai se fo o Samoa Hawaii ma se tafa o faliu le tau Afiafi ia o musika lava ia ma fai o no tau fa longo iai ia o tau fai malanga I o tau Afioga ia o e fo wa tu lata fo I le au ia fa pena ona e moi manatu ai ia wa fa tau ai nai fo I moi miti se tasi fo o tai o fo le ala fai mai ia o le mela lea ia o le pese la lea fai mai let it give malana pese could I have the last dance ia me se foi se tasi pa mai ta e Teresa ulupano Ioane mai Las Vegas ia ma pese le na tau mai si fofonga o le tai au fo radio Samoa mai Long Beach California nei malana o na Tautai ia inga lunga I Tiute ma Faiva remember the song they were playing the first time we danced, and I knew as we swayed to the music and held to each other
Ia a uma ia tātou vaenga lea, ia ona so lea ma tātou news mai Samoa, ia ai o leo toi whaamanatua atu le asia lea, tasi leo vai e pei ona whaamanatuina, ia ai maise foi o tūlanga e pei ona whaatau waina i lau tau soifua tau mafa le asia. O lo tele lava e, o lo mau ai le fise o tainga, ia ai maise foi o telefoni e mawhai o nā watu foi, e mawhai ai o na tō wala au mai ai, ia e mawhai ai o na mau ai foi, ia fise o tainga e le ngata i te tono Amerika nei, ia e maise foi o le nei, Samoa Hawaii, ia e maise foi, ia e pei o na iai isi o tātou atunuu, ia ai maise foi o lana chao lea, le News 28 ia fai lea mataunuunga ia mai le New Zealand telefoni lea o lua tasi lua iwa lua tolu ono o tasi o le o lua tasi lua iwa lua tolu ono o tasi ia ai mai se foi ia o nei o Ausitalia ia o le o tolu fa lima fa tasi tolu ia poleono tasi fa, tasi ono, tasi fa, lua, fitu, tasi lima. Ia au nei Amerika, ia whaafsotai mai, ia lima ono lua, ia tolu fitu o ono lua, fesili mulfaltua, ia soli ulale, ia o ina e mauai, ia ele malam na maanga ia ai maise o tau lo iai a maise Amerika Samoa ia maise foi o Hawaii ia maise foi Amerika Samoa ia manisi lava i tu umo le lalang fai ona e maua mai i le faltua le ia soli ulale ia le ngata foi lea o le sunga ia sangala manu o le iwa lima tasi lua tasi fitu ono o lua tolu o leo lo iai e mwhai o na whaafsota i mai iai. O leo foi e maua tātou koko Samoa, se furu tā la le koko, ia wala au ia le telefoni le lima ono lua tolu fitu o ono lua, ia e whaafsili ai pia e mana o sau koko. E te tuai loa, ia whaikala foi le first come, first serve, o le nganga, o le alanga upunga whaapalangi. O e mua mai, ai le whaapeo, o e ke muli mai, ai kawa o nga e sau, e whaatau maa mai lau tupe, e le awatua fuha, io e. O le teimi e te sau malau te fulu tā la watu le koko Samoa. Ia le se te atu tātou whaalasalonga whaapisnisi nei, ia ona tu atu lolea, ia mo tātou news mai Samoa, ia ona whaapea lea, ia ona whaawau tātou po kalame pei ona iai. Ia, mai le life insurance, o le naenga lava lea, a le first financial security, ia po le FFS, ia me se foi o lampara lea o le Universal Life, IUL. Nā tō ia lo whaatawina ma saulinga fo e pei o na iai. Le ngata i lea ia o le e mawhai o na whaonga a o e soifua pea, e ta o le life benefits. E tele i o nanga fo i o tusai o le nei fo i a insure. Ia po le vaenga fo i leo se ala ngā tupe a walu soifua pe a leo le wha Samoa ina ia pui ai a wala alfina ngalo le tua ia au lei se vaenga tupe ia a wā nai whanau ia malato whanau ia mai se fo i e mwhai na ave whafu a cash value po se ala ngā tupe fo i le ni wha lawe e mwhai o na whaafsotai e fsosoani ia te oe ia e mai se fo i ole li taia pe ai li taia mai ia e mwhai o te wai tutonu i le fo i vaenga mo nisi whamtalanga la, whaafsotai la ua nei o la ua i o lo ngā lulue ma wāfo ia le fo i vaenga o le insua o le sunga le whaifi au ia wātami whatilua iwa fitu tasi tolu o tolu whawhitu tolu lua ia malwhaitua ia soi whatilua lima o tolu lua walu whaono whaiva o le tasi leo o le o insua leo wa maua e mawhai o na fisosoani ia oepo o il tamā ia ai maise o au grandkids whanau a lau whanau ioe e se leo ngā ai ioe a tonu e se taimi o na whalau loa tuaila ia lea au ili tūlanga uma ina ia malamalama ia ai le lawa ona e whaafsotai ia le sunga le whaiwhau ia wātami whatilua ia male whatua ia sawi whatilua lima o tolu lua walu whaono Faiva e mwhai ai ona mauai a nisi fo i o
ia ele ngata fo i leo tātou o nanga se tasi fo i o vaenga o le viti designer nia faltua lea politina ia river ia o ia lea e North Dakota ia o lo o fai lea mala em fai ai o na whaatawina ia mea tau ata ia mai se fo i mo meo pine ia mai se fo i o panas ia ma le lanyards ia o le tele ia ia whaasotai o le bdesign21@gmail.com ia lo ia ile la South Bay, Long Beach, Orange Country ia area i nei ia o le lato ofisa au tu o North Dakota e wala aula i le fatua le ia viva lalo ulu e mawhai o na fisoa le teimine le ua tele ia whaunga yo e mana mia lava ia ni foi e po kalame ia mai se foi o ni pana e mai se foi e ni pine mo na ia lo fa na ia mai se foi o maliu ia o le tasile o le nga luenga fo le pe o le tasile o o nanga le foi business fo ia o mai support ia alo le atunu ma fai on so ani tele mo tato yo e lo le o anga isenga mo isi vaenga ia e fiu ma le ko le ia kaunga ka ia a le mo se so ani mai le mai tai po fatua le ia viva la lo ulu ia o le na a fai te fia mo el telefoni ia e sau se taimi ona watu la ia le pete vili le lima ono lua tolu fitu o no lua fesili ia soli o lale e naim fai ona mau el telefoni o le fo i vaenga el businessi ia malvaanga mulmuli ia se tasile o nanga ale IPS ia message security ia o lato officer i Evine headquarter ia message fo ia o lato vaanga le eta o IPS security ina Las Vegas ia vai le sunga ia Sean IPS San Francisco ia sunga ia o le tofa ia Saafili ia message o Los Angeles ia sili mo pira ia message Florida mo Williamu ia message fo o ila ua lo ave fo i mataiulu ia po la ua fo ia faafiangai mal nei fo vanga sunga le ia David ia male li o mo tai Masina ia faaso tai la o lo o ia nei ia le lato security i Vegas a fai o e fianga lue fo i me kau vanga skula ki Afiane iai whaatumu lau pepa io e lei o tutongi a matatu la nga ilunga e mwhai o nei whaapseo tai ane fitu tasi wha walu lua wha lua iwa fitu tasi wha walu lua wha lua iwa ia e whesili ai mo le li o moetai e mwhai o na watu ai nisi o Aotelenga ia wā fo ilea au nanga ia o mea le nā nisi o whaasalaunga fo i o nisi o nai pisi nisi o nai alo ma whanau ia e maise fo i o nisi o tamali ia o tama whanau lawa Samoa ia e whesoa soani tele le ngata i tonu o nei atunu ia e maise o New Zealand ma au se tālia po whea lawa au tau whaafonga mai e mwhai lawa o oka mai ni pine mo aso mo maliu ia e maise whaapseo tai mai ia e mwhai ei ona e malamalama i se tau ngo fie ia mea lea ia o se mai alau whaafonga tātou New Zealand ia o lea o la avatu foi le ase tulanga wai ai a tātou tala mai Samoa ia a foi meo le a whaasoa tuai ia la tau whaafonga ia a wā foi nisi o tau alumanga o meo tutupu ma o le a tutupu ma o tutupu ia o lo tutupu si o tātou atunu ia o tātou vaengala le o tātou news ia mai le whalitua po le Afioga ia le lua amesene Danielu ia awa fo i lau whaafonga i le nei tūla. E la tū si Fofogaina o le tai au fo Radio Samoa mai Long Beach, California nei. Ia mai se lana au nanga whaiwhai pēr. Tautai iai, inga luenga i Tiute ma Faiva. Ia usi mai a lau whaafonga. Fatala fatul si Fofogaina o le tai au fo mai a pia mana ta mua i le nei fo i tūla. Na mawole ava noe whai ai sanga inga le taitai fono le vang wha upwhai al whaatua le tua Samoa ua trasi le fas so ngā la auli al mali tua pula tai vau le wotea mamatai mai sa fune i le tai awa na leila. O le so le a matai ona le stalalo ia swafa matai o ngā ngai fumonga numera lua e fia tau vai le tofi whai pule o le tu malo lo ava noa ai nei talu ona tu ua le malo le sungava ele pa ia awa yona il Masina mati. Pei ta in sao no le taitai fono le fas ele o wawaoina ele vang wha upwhai po le fas le pa ia o matai o fia tau wā ona
o le aia sa o loto le nā le tangata lavaia. Ai watu atu fo i le awanoa, i le masi mai e sāfune whaatalanoa ai malesi fo i sui whaatu mai sāfune lava, ona o lo solo pea le fāsi lana mau, o le tasi le itu malo, tasi fo i le matai, po le sui e tau wā mai ai. O le sunga, a whale sao pule vai a lia Yosua, ma le sunga lo mia tau loa mua whanua sāfune i tuunga sia anga, lea o ave iai le awanoa le fās, e whaatalanoa ai lātou, po o ai e tasi iai, ona toe longo ane lea, peitai. Na whaamautinoa mai fo il taitei fono, wa umona ave le lātou ioenga, po le ioenga le fās, e le sunga lo mia tau loa mua whanua sāfune i tuunga sia anga, e whai maona sui tau wā, i le whaalanga mai a ngā ngai whamaunga numera lua. Mai wa watu fo i le tuolalo le masi mai, a isi sui fia tau wā, i le whaamano le fās, a whai lava e alo lofa moni le malo le fās, ia whaali e ala i le langolango i le sui le fās lea ua iai. O moli mawina mai o lo o iai fo i isi matai, mai le fio anga o Samoa, wo o atu le vang wha upu whai el HRPP e tau wā mai ai. O le aso furai le nei e tāpuni ai le stelanga o sua fo matai tau wā, mo le no foa e tasi o le itu malo ngā ngai fo maunga lua, i lana pālota la i titi, i le aso tolo iuni. Ua toi whapopo i nei, isi sui e to alua, o le vanga wha upu whai el HRPP, ma mawai lana luas fulua whai pule le maota, pe a umona wha tau le to alua lea. Ai wha popo leisi to atasi, a le vanga wha upu whai el fās, ma mawai lana tolu sfutasi. O le taun unga le nā o le wha ai unga, a le wha amsinonga maa walunga, wha atatau i le tālo sanga, a li i male manu moti moe mausu, a lofa tu au, ma wha angase li i sāpoa wheangiai. Wha sanga i le whonga whetalai o le maota li o pali i o loi pola maspau. Ile, ma le tālo sanga to o mata nora leota, ma le vang wha upwhai i le fās, ma lolo matawa ma e se ta whaalata, wha sanga i le komesino whai ngā pālota, o le loia sili, a li i male manua lofa tu au, wha angase li i sāpoa wheangiai, ma le vanga wha upu whai le HRPP. I le whai unga wha amasino, e au fiai wha amasim sili Justice Perese, Justice Nelson ma Justice wha ai o le asu sultasi o me lua o lua lua. Ua wha pēa mai ai. O le tiute o le whonga whetalai, o le wha tautoa li imal manua lofa tu au ma wha ngase li i sāpoa wheangiai. I lalo tu la whono wha tasi a, ma le pui pui a, wha tasi a pui pui pi, ma le tu la whono wha tasi bi o le wha vai. O le tiute fo o le whonga whetalai o le mota, le wha tautoa to o mata nora leota, o se whaipule wha au popo le pāle mene i lalo le wha vai, le na vaenga wha tasi a pui pui pi, ma le vaenga wha pui pui tasi e o le wha vai. O to o mata e wha tautoa, o se whaipule wha au popo le pāle mene, ai u wha lea o ngā ina la tāl sanga, ma whai wha tasi ma lolo matawama. E tu sa ai ma le pule al wha amsinonga, o le wha tautonga o lo o mana mia, i to tonu o le wha vai wha al tu la fono, ma ia wha taunu i staimi ava noa mua lava. Mai le nisi mafua anga i lungo le wha vai, po nisi lava tulanga wha al tu la fono, o le a wha atua iei fuon wha taunu ul wha tautonga. O le taito o lua ai o whaipule mai i tu malo, i to tonu o le pāle mene le o se mea fau. Tasa wai tau sanga ua tuana ai o i tu malo te tele sa ta i lua whaipule. Taimi a o le isuia mai le tu la fono fau o iei nei, o le tasi o le whaipule le i tu malo. Peitai. O le se 10% tamai ta i le pāle mene, lea na tau wha malie, na fua mai ai le toso o le taunu unga wha amsinonga le whainga palo ta tele lua o lua tasi, ma o mai ei nei, ina ua umane le palo ta tele o apelila lua o lua tasi, e toa lima tamaita i sa manu malo mai, aina toe solo muli leisi whaipule tamaita i matoe ai le wha, ma wha o ngai lo le se 10%, umane e lima te simal tasi, peita ina wha anumela a toa le tasi, ma o noi whaipule tamaitai. Aina lui e to mata le formula le na wha o ngā, ma fi nau e manu malo fo i tamaita e to lua le fās, pe a wha o ngā le la formula, peitai, o whau tuaina le whaamsinonga, le whafonga whetalai, e wha tauto tamaita e to tolu o tā uailunga, e a vea ma whaipule wha au popo o le pale mene. Ua tanga iei nei le komiti whau tua o whaalamlawe tupo wha sei le DAC, po le Disaster Advisory Committee, i awala e sanga whaamalo si ai le puipuia leo le sao mai, o isi si ama whawol koviti leo wa pesi ai nei Amerika Samoa, New Zealand ma Australia, e pe on sao no ailon te fono anga fili shem leo.
Mai o le a whaailoa atu fo i ka peneta tau ul mangol na fuanga. O whaailoa fo i le sunga le sui wha atonu stili un tanga luenga o le sui fua maloloina tanga loa Dr. Robert Thompson. Fuanga fau o whaia nei mo le puipuinga o Samoa. Ina ia whaali uma wha mao ninga o negative test po tangata malanga mai a o le io ilunga o le vaalele. O le nasu e ngai tau na whaia i tono luasu whai tu la a o le tau nu. O seisi le na ia inga o whaia nei mo le puipuinga atili o Samoa i le ono sao mai o le siamo fau le Omicron BA2 mal BA4 mal BA5 o le iputia le alia e Samoa i sae New Zealand ma Ausitalia. Mai o sila fia fo ele malo le PSI o tatou tua oi Amlika Samoa New Zealand ma Ausitalia peitai. Ena o le Omicron PA tasi lava lewa i Samoa e peo na maua mai wha maunga susu engan avi New Zealand e wha atino mai ai. Whautuanga ma le sui wha atun silo mtanga luenga le sui fua malo loina. O le puipuinga sili o tatou tangata mai a afianga o le sui fua i nei siama o le mtafa ioi o whai wha atasi ai nei e o tatou tangata e te atu iai o le whaia leo le tui pui. Inisi o talo le lona lua ili nei o aso talo ntapunia tau o fonga o le tusinga o le ata o le marketi fau i savalalo. O le marketi le swiel market tuai wa tala ilalo ilona tulanga mauta o lo oava noa i lava ili taimi nei. O le tau nuu wha moe na iai o le whainga malo talua i fausa marketi fau i tuano le fale tele o le malo i songi le tate building. Lai ua taati ai nei le whanua wa uma o na sua ma ava ese ai ainga sa anu nofu ai wha ava noa le whanua mo ati na el malo. Peita i watula i maile pulenga le fas ma wha le au ngā ina le nā fuafuanga ai o le ato e wha atua i lava le marketi ilona tulanga fale sa iai. Mai o le afsoso ani mai ai le malo New Zealand i le wha atupenga o le wha moe moe wha atasiai ma le malo Samoa. O le marketi le i savalalo le isi lea a seta le malo e i lalo le vainga a le Samoa Land Corporation. I lunga o le newspaper le malo le Savali o sauno ai le pule silo le wha la poptonga o ele tuma otia Samoa. Le sunga ulungia pel telo ka vesi. Wha apeo le wha i ungol tau sanga le nei e tau na o atu iau a matala ngā luenga. O lo o iai fo ile soa komite e ilo iloa tau o fonga. A o le i wha se e atu le ka peneta mo lana wha ai unga. Ai mo le taimi nei, o pisinisi sa wha atino mo le maketi savalalo. Pe o whale loa la iti, whale ainga me tau lima. O wha se e se atu i le maketi le tu mau i funga lei. E talia ai le mai au le whale fau. Le si ufonga le tai au fau mai e pia. Whapoponga le aso a tai au e Manuia taulumango tuil ni aso. Ia, o nisi nā o tātou tala mai Samoa, e pe ono tō whafonga o maua atuai o lea sa mai e tātou sui i Samoa, le paltua po la Afioga ia le ilua amisene tanielu. Ia, o no tala lava e pe ono masani ai ma o lo mai pe i aso taitasi, ia longo pui ali ia i foi e se o tātou atunu o lo papa au ia atunu mamau, ina ia tātou loa me o lo tutupu ma o tutupu ma o lea tutupu i totonu o se o tātou atunu. Nā lau o tau whaafonga manino atu iai, ia o le tele lava, ia i pei o na iai le unga al whaamasinonga, ia ai maise foi o nisi foi o tūlanga i pei o na, ia ai foi tūlanga i pei o na iai ia maketi fou, ia ai maise foi o nisi foi o tūlanga i pei o na whantātia mai ai, ia nisi lava o tau a fianga o loo a fia ai, si o tātou atunu, ile neiva i tau, ia au iai foi ma le whaamai. Ia mea la lea, ia, e la foi sa utou whaafonga iai, ia o la lava lo longo pupui li mai pea, ina ia tātou loa ai, mai ia mau tau silafia, ia tūlanga o lo tupu whaatalo whaatu. Sungai whaisi au, sungai ata a Masina, whaatai whaatasi mai, ia mai se foi, ia tātou tina matua, ia e seta sa polu tia, whaatai, tai whaatasi mai foi, tātou puakalami, ia o le lava o lo maua, ia o lo maua pea lo soifua mātou talo, ia umi pea ma maua lo malosi la tino, whaasiri malosi la leanganga. Ia o le mea la lea, o le a tātou pese lea vavai ai, ia a uma lea, ia ona tātou whaasoa lea, toi tu la e lua o toi leo whitau tonu lava ma le tātou taimi, ia ai maise lava o tu langa pei ona iai. A whai o fiasua e so wawanoa i Las Vegas i le security, IPS, security o lo whapenao na haia la tau tangata, ia o wase tasi fwe o le ETC, ia o lo sa tā pena sa la tau concerti Tele i Las Vegas,
fain faso taiani lato ofisa ia pe vili mai foi i le fitu tasi fa balu lua iwa o inai mau atuai a atuanga foi e pe ona iai ia me lea IPS ma lato ngaluenga i nei vai tau lo fenga iai fa Manuia Tele le tua ia iai pele puipuinga le tua ia pese lea fai mai tama talavou mai le sunga ia Willy Tavita usi mai a lau fafonga si Fofogaina tae fo radio Samoa mai Long Beach California nei ia mai se lana o Tautai ia Tama talavo, if you ai ama, lei, no langa, Philo wivi, where I feeling, wanganai, oka tautai titi, ia e mana tua, o e mana tua, ele sala. Mai ana mua ele ai sei si e tu fa maunga nai mana tuna ma faunga fa ala i titi e fai to fiti mana oile mane ale ai u tipi e wanga le pisi kisi toi ai mi misi Tau muli, sto a lua o sei. Oh, so tofi, tu maulo iai. Ana tole ainga, no mai le vai. Tu ia mami, tu peolo tongi. Oh, si o to a lua, e lo fa maoni. Ona e matua. Vai, ole whanau lama, e te tua iai. Ole o langa nei, e le tu mau. Sole wa e toe ina, e te le toe au. Ole i unga lea, e te iku iai. Mu i le afi, tangi sina i vai. Sele, yo winga safai. Oh, e salamo, ai le anga watuai. Ale ai u tipi e wanga le pisi kisi toi ai mi misi e una tau muli sto a lua o sei si awe wa tau muli sto a lua o sei si e una tau muli sto a lua o sei si. Tama talavole na mai Willy Tavita ia fai mai ia vaila ia ngi vai ke ya e ke la ia ka muli ia ka fai ke o ka muli fu o ko lo risia a wale ia nga ngo fola ia le ma pat o tul fe po e ia le taime va la winai oi ia le mele ia e pe ona matu netula ia no winga ia te tau ona tatou mo ai pele nga ngai pe ona tatou mafutai ia ai o leo le a tātou o atu loa i tātou tala mai vai whanua. O le tā ina le kiripi lea, o le se i o tau mai moa mai ai. O leo le atu au mai tua, na o se i o tātou wā ai le mena sa afi mai ai, le sa avea mataita, i sau noanga matulenga. Wa mai ai nganga oko mai o mea ia, ma se i o tau whaafonga la,
o le a tonu a le winga le ana fai ai le salasi. O le au tau maua mai la i le atoanga i. Ona o tātou loa i lola ia lea. E le o se ia ala ka umaya se o aku iai o kako tano lea. Ia ai pei ona maua le neiva yaso. Ia esen mana i o tus fai tau aso. E o le e mai tau atu le ina tingo titilo atu ne iai. O le aso anafi. O lo fa pea ia le fa upunga mai le aso anafi. O le fai ngā malo ai tu a inga taitas. Ai au mai ai la ma le tala lea le na au mai ai nei le unga le na au mai ai. Ai fai mai. O le fai ngā malo ai tu a inga taitas. A kingdom of every tribe. La solua le anafi. Ai fai mai le au tu o le aso. O le manatu fai mai tia to solfanua to fa. To fa la le na watu ai famtalanga. E pei ona fa au tu ai. Le winga la o le Afioga le tua ia ona o lo ia ile au fai Galuega le tua o lo latou lea Galuega ia me se foi o latou ia latou te tau o suina ma langa ina le finagalo le tua ai na ona watu o le winga o le tusi na mai ai le au tu o aso ia e lua ana nafi ma le so ia o le whaatau ina na ia ai o tūlanga e pei ona iai le iunga o le whamasinonga e le ola iai se tala i teimi nei o le ata atia se teimi mulimuli pe alawa se teimi ai la asa kakua saolo ki lipi lea ia se i o teu whaafonga ma mai tau tū ia po asa unuanga a o afo i mea o lea o lo o mai ai ia langa iai le sipua kalamea sia mātou a le au aunanga nei e ta ua si ufofonga o tae au Fofogaina o Samoa e whapea e whasa le vale ai tau nu ia la o fasanga la wala ia le awo pe wa kaungu mai a meia na mata mai ai ia la to fafonga ia ai o le la tatu ia ona tatu faso ale ma mai eso to manatu ia usi mai la fafonga o le saunoanga le sa ve pale mia i tau sanga e fase fulu tu la i mai ai to fai pule luas fulu mal tolu tau sanga o nofo mai le tofi pale mia le sisunga tuila e pasai le malia le ngoi ia mana saunoanga ia se i o tau whaafonga mai ai. Usi mai lau whaafonga. Ia le poa elo le mafofau. O le aru fa malosi le ao le malo. Se tula mo e malo sama. Le o si tia. Si tia mai le malo ki mai o. E tau kau kopua. Le malo mati vai elo na ia. E tu atole, tau saka lua fesuma. A matanga la se la sa teu whaafonga iai. I le o tātou toi wā ili mai la saunuanga la ia lea la o lo fati ai pea ia mati ai le tō wha. Ia o ai se tulo o ai le pua elo e mwhai. Ioi. O le lau la le ma au mai le o tau whaafonga mai. Le matiwa elo nei ai le atunu mai. O se saunoanga lea se taitai. O se sili na. O se saunoanga lea se taitai. O se saunoanga fo i lea a se wata ua o se tama. E le o se kama o le akungu. O le kangaka i kau o le tama o le ainga. Pe a whapea o lea. O le sunga i le palimia. O le taitai. Ngā kai o le au ia au na ile atunu na kofia ile atunu ila to we o tofi o la ia le anga kofi le kungu palimia wa le fast fai lo se spili kofi me le kungu palimia au ka kofi el palmengi wal mela le moa oi nga kula ia le fe o mia e fa pe ma kofi fa pengi mela le e wo ko fa fonga le sauanga le maki vaelo se tu lo al fa fonga le tunu la laula o lo ma ko fa pe la ko se to fa la le sa ili ai la le vea mataita le ai fa le ai ngana ina inicio o pokalame fa mai o taita sili ya kai sili o le ko fa fonga mai ai wala lau ma ua mai sa unuanga tu la fuai le makiwa elo rai o ile sole
ia la ko fa wa pe se o ka ko fa ponga pe ia ma se ia mai ai pe nga i o ko fatfatunga a wangi o ka ko fa pe te na ia so to anga ole ele ongi upo e va kul por kalamel nei le ko ke fa ponga mai o putu sawa mai le fofonga po le sa ve mtaita ne e sa uno ai wa o meia le o ele o maua kele kiripi e ko e fo i ko kausu e mai a le ala wo to fa fonga mai le o mako kuai wo le apa nga i mata upolo a fia i te mil nei a se ko la langa mai i e fo ko i la mele tupu mai la e me yan tupu mai nei io si mai la fa fo la ko ne ko ko e nga me o to ale ku fo ia nga no sa to me le sala ka me ai la a ese cambia lu no te dio la e ka ko ki ya lo ko fa fonga mai la ia lan me ku ia le upu saul konga lan me ring fa ingo fa mai o le human o le ai ka kau a ka ngaka kai ko kas ale fa mai ngai le o sa ngo mai o le ale me ku ele upu saul konga o le ai ka kau le nga le ko fia le vanga le e ia uma le ia ka kau a ka ngaka le nga kongi ma uma se tu lo le pa ia le ku le fa fonga le anga o le ia ka kau ia ka ale fa mai ngai po le e me ku ele upu saul konga ko no winga le wa pe ia afia mai ai le lava la o lo sabe a mai se to fa e la langa ai se fina ngalo le atunu ia usi mai pe In course of the next 11 years, the colonial powers continued to feud over their interests in Samoa. Samoans, on the other hand, continued to argue over who should be their king. Most Samoans wanted Mataafa Yosefo. But the Polo fefe i ami a mai ai kape uma mori a ora mura ra o mai le ia nga kape le ai o uma farsa kanaka fefe i te wo la ge Ko va ai ngai, ko va ai e pen ko fa lo. Le Faiva ba todo ma Samoa ni o Tiute. Il pule da fa todo na o tutto tasi sa mo sifo. Ni le tu sai ma lo fa vai mana na o sono. Ya feso. Now, on behalf of the head of state, and with a full sense of the historic meaning of my act, I formally declare open the first session of the first Parliament of the independent state of Western Samoa. So it for. Alo bala wina fa alo wina. Tato au fa tas wina yas. Le mamaru o le fono fai tu la fono. Ia so it for. le ala o tō whaafonga mai ai le tasi iwa ono lua le tūlai mai o tāma a inga ia le Afioga i le mali e tō tanu ma file lua ia ma tūli e li whano tamasese le alofi lea la na bea la ua ia na whai ma uluai uluai ao le malo le na nofo lua mai ai le taimina o ai le sa bea ma palimia le Afioga lea ia mata tau tanga i ai e le whakau ko inga ko kongo o se whale o se mautafono whato awe ata tala le fono to tonu aia sa whaatau tō i whafo e se le whaatau ina sisi ai malfu o sa o tonga o inai mau ai le pine whamai wa mai e ai tātou ma tātou wawa ai ai le whaatau ina le soifua ma le ola mai o nai o tātou tua na lātou langa ina le walango mai tia sa
le wa mai ni le la pe ona sa no ia le tai fai mai wala la we mati wala ngai loa sila fia tātou tua se ngana whapalang. Pei o tasi, walto luo o inana a matai ona lātou wa ai le mea ta o le matai tusi. Ma lātou wa ai le mea ta o le maa ma le peni tala le a makaianka matusi. Ma lātou loa ai le matai tusi. A, E, I, O, U, A. Pei la o vaenga nai pa, lima. Le tātou te vai o inana a mata mai ai. Ai le whapea nā mata una lako wā onga mai mawhapalai. A o le lātou liu la malto whalea. A la lena whataunu ina le Faiva se lau unu lua. Sisi ai le fu o tanga vai. A la le o tātou ai nei manu. Tātou wa ai le mea na asa mai. Wai tele mea tātou te whai mapine pe o le mau maisi mea. O nei mea ia leo o mai tātou e tau te whaafonga i le whaatawa ina. Ma le au mainga, lea la wo mai, ia usi mai pea la whaafonga, lea la se o kako wo mai la vai tau nei, ma mea o te tupu, mai o leo o tātou wa ai, le nofua inga o tūlai mai. O le hongo sa whai, o kulango le sōna, o e mokua na ngoma le whanga o te ngama. Mai se ale whionga le pāne. O sabla me tata nei whai ripoti nei, e leo mana malama. E le inga rue tu tonu al malo e le io fo e vai solo ia e fa makala ia meina la mo e fa mo qua i solo fa qua le pure fa vai fa le como que le fa mo vai se le fo kanga fa nga o ile o fai ye ele le ko o le fo kasi se mo se wa fia qua le e me se mo ku ya sa o le company al malo la ngai fai mo o le company al malo o le ala sala si le ko fa fonga mai se ko fa wa kala kiki ale makanga le fa umai company e vai e fa mo al malo le se ai le falai o company e pule kula e pa o sea mai umian min ska kupe ele ngakala o min ska kupe au e o ko fa fonga la ye le sala si la le e fa pengi me fa se campagnia al malo la sa ko fa fonga ye o le malo o se campagnia le ala o ko fa fonga mai le Faiva se la wiva sfuru le nga maka mai o inga le nga se a ko mai o inga le nga fa ku la i mai val wiva le nga bevesi mai bevesi le kaiminga o le fainga o le pili fo le ile awala i le nga li o ile awala ai mongo mai ai lo mal kamali ko Faiva se la wiva sfulu o solonga mali a wo ma pasi ku la fongole o ko fa fonga mai la ai Samoa o le kampangi ale malo noi nenga fai ele o se vaenga fa pe o le malo a o fai fa kampangi fa pisingisi yo husa wai ai le fauti o kama ia o ko e fai ai me ia le vai o ko fa fonga la ia ne a uma le minska al wakule si minska e alu uma le sikala uma la lo meu pe ala unga waku se kualalo ma fasa ku pe na watu le kualalo al ngi awa unganga mangi ala leo sui le kulafo uma le lima kausanga le sui la tia ele o winga la ma kwale ai askaku yoi ai ka un sui fasao a ese le upulea ne ala wo ko fa fonga mai le ala wo mangingo ngela ele o se autia o ilalo o le malo o le kampangi o le pisingisi al malo ese ia ko nga sa unga fa pe ka ko lo me mo me la fa ilalo la kongi ilalo le ka peka hole ya anga me la fa ngi pisingisi al malo e fa pisingisi se malo o le malo o le la ko ma ka fa o le va ai ma pui ia me ko kingo la ku o le malo o ia e pe on fa nga baku se mako ku lalo se mi mal ngai foi po kalam o le fa ku se le meio ka longa e ko lua me
o le aulo, siliva, ma le pingi apa mea. E whakusai lau le aulo, o le malo. Mua fwoi ele ai sa si me si le kulunga ilo o le malo. O la koe o nganga le malo le, o la koe o nganga le malo le. Me ngā ne ngā mai e fofuanga man ngā kula la langi ngei. Ngā mai le kue fofua i malo. Nanga le malo e kula i al malo ia. O la kou e whai mapingi. O la kou e whai e negotiate malo i malo. Ale negotiate ngā i whain kampangi mang pisngisi lalo le malo. Ia la wa mai ngei leo ko whapung. O whai le pisngisi. Whaala sala si. Whapangua e alu i lalo. E leo se mea le lei. Kalo whai. Mea la lea. Mea la lea. Lea la wala. Nea la wa mangingo ngei la i. Lea o kako whapunga ngei. O le kampangi ale malo. E leo sala si. E leo le Samoa Land Corporation. Whaawinga nga. E leo la ia. Wai la sa. A Samoa Land Corporation. E leo se corporation i le malo. O le malo o le government. Ioi. A leo wha ministry uma ka malo me uma. Wha corporation uma me uma. Ngā pisi ngisi e iai mea ngā. Lea la wala i mea ia. Ia la ero sau ngō mai whai mai o le vaenga lea. Ma le au se kulou ma le au. Whala ia le i luangi mea i le i oi ko kongu i whai ngā luenga ni malo. Se kālofa. Ia la wha whianga e iwa. Se aua. O lewa o ngai ai. Ke mulia i ngei o aku e ala sunga kuila e pa. O lewa o ngai ai suli ma whioi o ka ngaka i e ko kongu le mai ngā malo. O la kou ia ngā whia mai le whai ngā malo. E le mwhai lao kako whape lango sa mo le ainga. Yoi. Ai le whape o kako o ngā sa ungoa whai mai o lau whalai le i o e ko kongu. Ia le o whape o le iai. Whape kei kofi mai ia sui ma whai pule mai ku malo. Alanga kofi mai o ngolea. O la ko sao ngai ko kongu o whai ngā upu whai ala kungu. O la sa ungoa la whape ngā ele ai. Se wha sao. Mai ia e sila fia. Nei o lea umangingo mai mea, o lea kau kule e kau a mai ngei mea. Se koe kau a makai o koe kau kiu liu. Ne ke lea al meleng. Lea o lo fai a ma akui. Ia lea umangingo ngei. O le pisingis. O le kampangi. Ioi. Au TRA. Ioi. O salasi lea o longo winga le fai anga i aluanga i ele au TRA lea. Ia usi mai pela o papu. Ya le minister fo yo salasi. Esa o amata mea mai le mea. Kaulang kusi e la loa. El temila na o le to minister yo. A se mai si minister ya na vese fo lo ngwa se atu. Ya fa muy a fa umale ku mai. La fo lo el company del malo. O le company del malo. La ngai fa ngoi o le company del malo. Waka ia ki kau waki leo. Ele ai Masina roka se kasi. Se me sa mo i le kan kong i waka. Ele ai Masina roka se kasi. Se me sa mo i le kan kong i waka. An fa la kakangi. E pisa mi kakele ya o pa. Ele lava le school before. No school before. O kere la o se fa vai o company na lua que se me família. E milion a lua se la wa fe se o malo. O le e lalo represent fa masui i city e patrioti. O me ska ko. Fa lo fa se lo e o bol le. Le ala be ia le o bol. Ala go ko ka ko. Le o bol se la ala Ai mai me o sale longa fangua le nga mo meo ala o fia afe kausanga ngo foi sale longa le fa kwase Ya le ala ko fa fonga mai o le wa mai ngai se Afioga pe o sale longa fai ma pingi o le sa ngo ia le sa ve ma palmier nga vai ke le sunga ku le pa wa le ko makila inga pe ka ko ki ko kua po o le ai manino mai le kako kiripi le lang saunga o le fai mai ngai ele ai le school ele o kaka ngai le o ngiao never school before ya o se saunuanga sole e sel kula fo ya
Fai mai o le io ngia onga. A kupu makamali. O le Afioga. La fa felang sa ngo fai mai le io ngia onga. A le nga ngofa fa minska ia le sui mai sale longa. E winga la o le minska le nga sau ele ialu se school before. A ke le ai mai isi aku luma ko le sei kulo le minska sai ai. Le nga kia fo nga ko si le fia si e pakui. A le ala o mai ngai la I a le I minska ia ngai luma le funga ia ka ua liunga le funga ia ka ua e sil e o minska umala ia e winga a faila o nga sa ngua fa penga o ka ia le fa me le io ko kongo le io ia ngai ka mama ki nga ia inga o le ala le ala ngai fa kio mala ko le lo se o le pua ma o le ka le pua mala fa e sa ngua nga ia le ai nga se kulo le fa funga le ku nga le ka ko ke mai kauku e a faila o vai nga kupe o le fa wala ngai o le ala me o le fa ngai le sala si o le sa o le lenga ele kupe lenga ave ngai lenga mai kongul malo ngai sala si a le a ti a elia o le la lenga o winga la o le fa compagnie anga mai la ia le I ave lalo le a ti a elia le wa I ku lalo le malo e inga ia la ve lalo le ma o fainga o lalo kula fonga le malo ai ave kupe I lunga sala si le sa o sala si o me ia le ka ko ke vai ko ngai ia mo lisima me o fa penga a wa afia o Faiva company yoi lo winga lo Faiva me e ka fa ia ko I malelan en tajos le me o fangua ia fo le kuma oktia o ngu mafia ai me se ai le lau ko fa fonga le wa ka o le fangua sale longa fa mai nga solo nga al fuesinga nga me uma le fa ko ama me o la fa solo ia nga lulu ia le Afioga oi ele o manga se vanga o ese me nga fa ia ma ia le ia kinga ai le fa pe o ku ele ai o lai e makangofie ma ke wai ele Afioga e fai mamaka anga ko foi nga ke mi o se foi o la ma ki la mama ia mai ku mai o la o kasinga si o manga en fai e un o lai ai kasinga me le lo ka ku si o manga nga e o la fa o la ko ka nga ile ku ngi amerika e makwa I kaka so nga I la lungi la nga nga e sali tele ele ma me o ai le fa fonga ia o si pel fa e o fa ko fa ngola u kai le ma se sing fa ko ele nga mo meu pa vo yo o le fue wa me o le lungo ala ele se ka o le mo ya ko a o le kai me ko e fangwai la ko ya la na ka kalo ko ila ku ka ko ku fa kasi o ele mafangua o mea uma ele inga ka ese mai ola nei ma Samoa ele o ku se piko kasi o le ku mor ka ko ku ele kalo ko ila ma fa lo ka ko ku fa kasi ma le fo ia ile ia al malo il lalo kula fo ma lo al malo ele fa sa lo ate nga fofole el malo ia malangu se ka o se ku pe ia al me moia ele se ka o mo fa ele fa la e o ai ang sila eu ko fa funga le sasis fikalenga se kasi o kamali mas fale po le o pa ya pipi o le lo fai ma fonga fo sa ia lo ko fa funga la ka wa ko o mai aso nga mu o lo winga al paule me o ia i pa fa leo ya leo fa fonga ia la fai mai ele ai ele pule ai el malo a fa qual malo e mel fangu le mai lo io ele fa ka wo foi fangu le kawang ale ku io e pule ai malo i me o mai se lo faia o me singala ia le ku le la ka le ko fa fonga mai io Samoa le ko fa fonga mai wala ko e baku ma ko langa ku me se io ka ko liu al ko fa me lo kupu mai io ele fa pe o se me ala nga mako ale ka ko ke ko kilo e fai ia ma ki ma inga ia ka ko de mele le kupu mai io
nga ko kilo ia po fe me nga ia ka ko fa nga malo mal mele kula mai male alu ngol fa nga malo le kula mai ye mala ko for langa ia sa fa yaso ia le ala ia usi mai per fa fo ole kula fonga ka sile fa vai ka u ni lu si masenga aku umala lang Israel ka sia le me fa vai ka u so se me ka o market ese aku fa ko ese sa ni fa pe ma ko ke lai ke le ma la ma fa vai ni nang le ma la ma ka mi ko ase na ko ma fa vai no mo fa vai le ko sa ko mo ku lang mo ku la ko mo ma mo ku lang ko ko sa ni nang ai le fa vai le ko so ni fa vai le ko so ni fa vai ko me se fa vai ko fa sin ni le ko fama ko fama e fa wen par mingi le ko sa e la le finga le maloi le va voila le ebenari e ngo fama fu ele la ko formula e ngo foi ma fu singa kau e o ko fa fonga mai la ye le wa fa kuskusa mai ko ngui fa e va ko ai en Yusila ia o ai fu masenga e ele ka ua isi a kungu ia la vea kuai se kulo fo ia se kasio ia isalae aka ko ele ko ke fa fonga ko ele ia o fangua ia o fangua e ia me ia ile malo e ia me le ia ile malo nga le ka ko va ia ku nge ia ile me le ku la i mai nga kungu yo e le fo ua ai le au mai ala o e fa ia o ka ko kungu mal me nga len kam fa ia ku nge ia ai longa se le fia le mau le nga lunge le nga makwa i ki nga lava ia le nga masoya ia se kasio kama inga ma uma ia ma maliu fasia e se kulo kalua i onga lea onga ole faku awa ia ale sa ungo pei vo ele kia e pei se fa upunga pei ele apa inga pei ele alo ia nga sio e ka ngu samo oi aku la fangua a o me nga ola mai o ka kukua nga ola mai ia makua ma o nga fa inga ia ale fe mengelo salko mai ia le mele fa ile ama e pula la ko pula se ka o se me ave ele ai ele pule e mena le sengi le manga o ngi fa ia ne ko finga la nentairos e lima e sao inga ia pule ai ia ma fa ia o nga sengi sao umanga po i sao e fai o me sai inga kasi al sao noi an melenga ngofo ka fai pule lima inga im fai ai a misile ia nga makule o le si sao ka fai sengi ave umai me lalo le finga malo e ai ele sao melenga le ka ku ku ia ko ia ma va ku ele ku alalo le finga malo lo ia nge sila langa fionga ka mai kai a pale me le ku langa le ku la mai nge me ala ia nge ko ki fa fonga mai ai le ala pe ia ka ngia mai ai ele sa ngo ele mai fa fu va ku fa ia sa o ku la fonga ngi sila anga o le kemi o ku ko kas wa be se uma mai la wo independence sa mo ia lalo a longa fa mai yoi alfa vai foi lenga e Samoa o le alfa vai Samoa lenga foi mai lenga va nga kusia ele se constitution o le fa vai nga kusia o le upu fa palangi nga va ko constitution o se mali nga fai e fa vai le fa vai kuskusinga uma Samoa ile akua o le akua e nga Samoa o le akua nga faia ia ka ko o le akua funga nga mai le fa vai ne ola ya Samoa po le ala le me kupu mai pe nei o le whaavai ngā le kā kouki o e mika i le kungu. Nanga lai si le fia le Samoa. E le ai kasi alu lako kupuanga, kasi alu lako whaavai. Le a kā kouki kā maua ia. Ala iai ai kā kou lalo le. O le kā kou loko. Spo e lele ma le abe i kā kou. Le kā kouki kā kou karika le o loko ai. Whaavai i le akua Samoa. Ioi. E le la se mea la kā kou vai e fuas constitution ma mea nga. O le akua nga whaia whaavai mo Samoa. O le akua fo ngang kusia. Yo e ala nga yo ka ko kua e uia nga kama val se kulo nga aso ma me le la aya nga la ko kusi al kula fo ala le wa kalepe nge wa makan kalepe nga kalepe ma ya nge o mai lo lo full sen kuli le wa uma ku nge le
makalonga nga walusi ole amakanga mai le ongo sfulu ole ongo lua nga sa le ia masesinga nga lokea asia nanga fa mai le menga nga ye kako ne usi mai pela fafo inga ye se kau o fangua ngai fa compensate le ngu kau ye ngu mo maria ga bat fangua fa inga lo ngal malo la mona se me me ai awa fo ye pela ya tato ele ma bien on suwa mai e pela ya tato ya ayani wa male tu lima Manuia o Samoa sei vangana ai ngalo afia ia fanua ia fale ma tasi ma mea tuto ia wa ye foi le vanga wa ve se molanto ia mole tomu foi ave se mai ia la to fale ia mono fo ngala me ia wana le to wa ngalo afia le vanga le o fatau ole tulanga ele o lisina o fatau mutu ia ele pe o fafsili yo ko fa fonga la ngisi o CEO ia malako sa nga le wa mai o fangua ia le o mafaka a le asa ngo mai ma fai mai ele ai o fangua ia le o sa ngo mangingo ele o lisinga o mafaka ese ka se fa ukala ia o le ala o e o lo ko fie lunga le o uma kwa lenga le nang fo lai lalo umo le mele sala sile al atia ele e lua manga le atia inga e mo ia lalo le Samoa Land Corporation le Land and Title le register 2008 le fa ngo ai mele le fa alwai uma e fa alala e fa mai o sala si o company le ai o menga ia kai pes corporation al malo nga ile atia au ile la fia ku mai mele le mo mongo mai ai me me la nga le fa ku nge pe nga sa ngole le sunga ya le sa ben palmia sa le lo le ya nga selenga makwa le fu nga makwa nga mako ke lo fu fa ile fa popo malko ese io ele fa pela ke sa ngoa ngai ka mama kinga la yo kwa umanga ka ainga uma Samoa io le winga nga le ngenga ka fa mangingo ngele mele langa o le ala bo ka ko ai le tia ele lu afe malbal ia kalo sia ia e ase ko fa e once a vez ele wa makalun ka ko ba ai me uma ia ngai lalo I ne la ko fa ko ke a vez wa fo le skula fo wa pe wa make wa vesi a vesi pe al melenga ye se kulo pe al melenga ye le ya se ye la fonga ko o a fo e la fonga fa fia ne ma kwa kong ye fa kong ya kong I kaile ne I kwa se kulo le sunga fa fia ngai a vesi an minska ese sui palmia vesi ye fa pe nga fo la tia ele ko fa fo le sala si Samoa Land e pe manga o register a wo ko corporation na corporation o le menga sa fa yaso ia ale westek wa le winga nga sala sile fa pupu a sa WESTCE westek yo le venga al vanga le sa ia yaso ia a e wo ko keeping e lo sala sile fa sa fa pe wo liu onga wo le ko yese eske se westek nga ia yaso ia a wo kulo fa Samoa Land Corporation ia melanga ele ai ele kauanga ka ko ke kilo maliliwa ia ia le ala mangingo le ala o sa ngo mai ya ko fa fonga mai ele ko lisinga e winga lisi o le upua el wakwa lisi fa ka mo kulo ia le fa ka malo ai faila ngo ka ko lo pe afa pe ia se kula fongo le ese la tia o nga ka le pe uma ya me ia ai usi mai pe fa fonga
ia inga uko whaafonga mai lea o tūlanga ngā lewa iai ngil whakaukonga mai ngā o le amakanga mai ngā mai kako wa iai le mele wa iai ia o lea lau fisingia po o meo whangua ia lisi po o whakaumoko ia leo sa ngō mai wau whakaumoko ia kako kikiro la iai le tūlanga le piko silinga ma ale lewa iai o le kako wa ai mamau anga se kūlanga i le mwhai unga koe kako ka fia ai le kulanga pe o nga whakaungu ai. Ai pe o nga le mele o lo o kako iai ngei. Ia e aka ngia mai ai ia kako. Sole, o le makua e ai a o makua vai al kofa. Ioi, a se pā utanga fo i kulanga e pe o nga iai. Ia ai pe o nga kau aka ngia mai. Ia ai usi mai pe whafong. Te o kako mai kau kufea po a ngisi kulanga o lo iai. Inga ia mawai pea le to mali o le kako ngati Không nghe nghe kỹ á, bây giờ lấy cái bài cái của vợ, quay lên vợ cả của, anh em có kia rồi lót phải ăn phá, Samoa, ok rồi lót phải ăn một phá, lót phải là cũng, yang ai lên mà phải ngập bài à, chơi xì bài mà nó có kinh, aku iya bài là ngon mà kinh ngon phải, nên kalau quay lên, mà lột các cuộc ngủ, kupu mai ở sala phải mà kupu mua, nếu cô ăn lót phải kupu kasi, ấy là cái mì rồi kupu mai ấy mẹ là, ok là phép phép xem sẽ kasi, ngõ là kupu xí là sẽ phép phép vậy. Alon là tu si ai lau tafi, ono ia vai salasi. Pe palala o le fa matala tu I o le afi lau I vasfu. En fatu ele. Ia, on ngau ko fa funga ia. Pe o le ala na le kau akangia mai ai o ngole wa umanga ia le sunga ile ya kuila epa. Fies full million ia le wala ko ia le sunga lau kafi. Ia le la wa umange lau kafi ia le wa ko ia le sunga ia sili. Na fionga ia sili epa. Ia wako whafonga la iai me uma le o sangi uma. Ia le la iai lunga le whape o uma o nga whape painga ma uma o nga e transfer mai lesi minska I lesi minska. Ia au lau kafi le o se minska kupe. Nga o li unga ia ma epa. Le whai mai wawe o lau kafi le o lesi minska o nga meka o enterprises. Wa e ko kanga ila pe kongia inga me o kongia I me fela foi o pe fo le ya ai usi mai pela lo fa fon ya sei o le sei ka Manilo salasi e nga o ko ngai ofa o me umai ele umai ala fatul company al malo salasi la ko ki fa ngai yo ya Fakau misi fangua amal tupe fa ki ngoi nga luenga ko il fa malaka arole to lai mat Wow lava le leilo mal malamba nga wa ole kula epa inga wa ma fa sanga ile usong ngal kupe olo fangua fa mai faia ku vai lu el kongu pero me le fai le ki ku vai lu el malo apa ya fa fa mai e kula epa Boleh ngapel malo ngai pu vai luai, wai pu vai luai lo ulu, malo wai ma. Eu ko fa fonga mai lai, kasi o ka mali I kalenga ya fuia, la fiona fu. Ya le la usa ngom, ya le uma fa mai eu ko fa fonga ele, sa nganga le fa uma nga wa ia ma pe wala fa ko nguia, o fo ia kula. Yoi. Ku vai lua lo ku malo lo ngu pe fo melo ku vai lua el malo yo ko fa dai ese que leo ngai me o ku pu mai leva
me nga le fa kai ke mingi langa wa kele me ia le ka o le ko ka nga ngi ronga winga le nga ka nga ave ia fangua o Afioga ave male kupe anga inga o nga maila ia le kupe nga ele lopo fela ia lu nga ia aka ko fesili fo lai kupe ia mai ngi fa kwans o fe o alu nga ia nga vai ka o paula le me le fa ngi o winga la ka nga ia le la ko fa fonga le la ka usa o mai ia le ia au si mai pel fa e se pe au o lai ka o mai le tua e ala mai le fa ma o le mala le mea sa lo longo ba ai ba tau bingo le tau mo le ro e le o ia se pe au o longo i nei ka to le tua i lo la lo fa mo ti bala Samoa pe o mi mika e oe o e fa ma o ko fa fonga lai au nga le tu le u sa ngo le Afioga le aki e pikopo sa nga mangingo po le me e o ka ko pe ese me o le wa ba ko i wa o mai ngi fa mai ngi le wo o ku ya ka ko nanga le mo folinga mai o Samoa o praulea manga ia wa ka ko le lo le tua o le ku e fa vai ai Samoa mai le e mangingo tanga le mpango ese langa o le kai muanga nga o le fa vai fo na o ka ko den ka ko ngoko so i fu ma mato wolai ka ko ke lo ia fa vai o Samoa e fa vai le tu a vai la le meleng fangi le ala usa ngo mangingo i langa au onga le wa mai mangingo ai ku langa ia e le me le ngalo ele me le o ale o ye a fo le fo sa ngo ia le pe ko kiki a mo sis ya un sai mai pe usi mai pe lo fa fo Uma o tele lo wa tinai Manuia o la wele Manuia le sami tele o pa ame so son mai tele o ngano e o lo o to fa amai o mai fationga ni o la o mi ai ya tau tanga te vai ngan ina esa ngono fiona te lua ya tau ala ya tau fa yele me nga mala ya tau e fa yele me fa balbelea el tulanga la na le tau el fa ngola al malo lua ya kau aya kau ka ka fai male ya kau ka ka fai me valea fa valbelea yu ko fa fonga la ia wala wai fo i wa umanga lau ya se kulo le amakanga maki baelo pa ale wala nge fa valbelea insa wanga ia le kaunga ia sa ngoa i fa pia ai ale se vai ka ko foi ni peselea fai mai ole atu te mana tuai le fai ungol nei vai asu leo le ata alo ia tato le tato fitu ia tama whanau o seo tato atunu i falani ia tato talo ia Manuia le alo Faiva o tama whanau fai mai tama Samoa usi mai alau whaponga si waponga o tae au fau Radio Samoa mai Long Beach i California nei mai lana au nanga Tautai ai ngaluenga i Tiute ma Faiva tama Samoa manatua 7 falani te pai ungol vaya tau ia ui Walongo chino masangile o chala ua ape baile o chama fana Samoa ua pai no sei Laucha alo wa maulio alo sa ili malo ua ilo ai o Samoa o mao Time
tama Samoa na ne sa usuina le AUCA ya se tasi fu fanunga se tasi fu wala lo sunga le ya Felice Mikaele ya e mana tuai pe le alu Faiva tama fana o si o tato o tunu so se talonga ya ai mai se lava nei talonga la kapi mana tuane le weekend nei vai aso ya le alu Faiva na ya lo si o tato o tunu lo tauina le taua ya wase ai mo Samoa awala na taito fitu lana 7 o lo faafeaga iai ia e mai se taupulega a le coach ia e mai se foʻi o i latou ma le taʻitaʻi malaga ia auā le alu Faiva i le faaiʻuga o lenei vaiaso Manuia Tele ia le alu Faiva o le tatou fitu a le manu Samoa mo lana taʻaloga ia ae usi mai lau faafoga seʻi faauau pea ia le tatou po kalame e le o toe mamau nai minute ia ona tatou taumavae lea ia usi mai lau faafoga leo ngā ko le ia kakau mo le manui o tangata pe a whai whaavalivalea le ia kakau o le sila ia kakau le whaavalivalea o lo le alu e ke le skala e ke le skala fo e le alu e paloka ngā la waka umai e ngā o ele si tangata ngā le aking kangaka ele fa ngalo fa ai nga va kwele ku ya ke ia o ko fa fonga e la fonga ia o lo sauno ai le sunga e Taulapapa o kangaka e pe o folinga mai e a fai o le ai kasilia kangaka mo me le ai o se fai ai se tulo ma se mafau ia pe a fai e ke le alu le skala ma e alu palo ngo vinga la ka umai ai o ele ai ia ma se fe au se si o skangaka e pule le kangaka le la sa ngo mai fe mai o le ia kakau e pule ka ke langa ia kakau ele se me o langa i po si ele u yo se kamau skangaka i kangaka umo o Samoa e o le kai nga ka o fa langi o i kai ele ai se me la ave fu ma ia sa ngo ai fa penga pe o le wa tu wa mai langa sa nguanga fa pe e pe e kau fa maka osi volele ai le maka ngofi o ka uma ia i le va o ngai o tatou ka mama ki nga ai mai se foi o le mamalu o Samoa i le sa nguanga ia pe e folinga mai e pule ia fai mai ka ngo o ioi pe le mele ia le vaenga le o lo ia ngai le tau pipi le mea li fa ia sa nguanga pe an ko fa fonga il fon ka se fonkan le anga sa ngo ai a fai o komins kai fa lunga kwele a wai mele fai mai ia ka pungi kusi ia fa mamai kala aul valele io ia e vai pi hole le o pule a wau ka ia usi pela fa fo e fai lo filifilinga il malo e o nga motangata ma fu fa un fa pena e le vale o ka ku ana lai no fai le tua ma fa vai o Samoa alo fa tai ia te ro fa siri murmuri la Afioga ia sta si foi o ko fa fo fonga il ko si u leo le la Afioga le ake pe kopo le nga sa ngoa ngai o le akua fa vai e Samoa e le i va leo ka ko ku anga ku e le akua ia ka inga ia yoi ne sa ngoa ia le ake pe kopo ele o se mea la le ka ko ke vai o le sa uno ai ia au nga le tua o pe o le wo fa kai sua le e le sa ve kai e pe se me foi le a fa ya ku i o si mai pe fa fo Pantranga ro tua ia era o filme o so na fa o le fa nga ina le ngana ia pe la o fa tua ia ro filme fa tu sa tanto da tunu mai le se vai ande fa ia manu ana so mana ia o punga ma se ni kako ai me se voi le o tala no o kile o kala ngoi kangaka a kala ngoi ya bio e se benga o kile kala ngoi he o ko fa fonga la ia me la ia lenga mo pe ia la mele lenga fa ingangi ia le afu ne pai pasa lau le fal kuale lenga kupo ngai fo le mele kupo o ngo fisili la ia
Pesili la ia le manga o ia la ko fai mai ia tui fa ko pesili ia fa pe. E sa o ia me a fa pe fa sanga i fa. E ia pesili me fai ia tu Na ia a o le mele le ko la i mai ni. Ia ko fa fonga lai le fai mai ni e laule pe o lai fo linga la fo i ma sa no fai mai se tu lo le ku e sa kan fa pe mi se ku lo wa fa pe mai a le pe le vai fa sa la pe sa wa ku le pa le fai mai nei le wo ko ia fai mai wa sa wa fai mai o mai le a sa kan fa ku lo le ku e me pe nga mo me ka fa sa la we e me ngo o le ma fa po le upu fo le fa palangi common sense e wai lo e ai kanga ka fa penga la sa ngola fa pe le lo ele o ngia onga le la lo ko ka ko ia le kulanga le e lo ai la e va e fa val vale mai vale fo la e pesili vale ko fo malkali le sa ve kai kai se kulo o le wingan nga le la ngonga le ma fa ki loko le nga le ka kau nga ia la fo i fa pe le la wa ka fo mai va le ka mai pi ko ia la le ko solo Yoi, la foi, ya. I taulau ke fifa popo tua le merna le tala tu ina len fai mai nei e leo tala no i tangata e tala no i le amio. O le me ia malama pel i Samoa. Le ai ele se amio se man o le tangata e ana le amio. O le lavala e tala no i tangata. I. Hafkai, sa o lei, haftai mo le sosoang, yoi. O luna winga la, o le ala wa mai manino fo sosoang e. Ya le ala e wa pe o nga ka ngia mai ai ya sa o le fa tai le Afioga fo ile fa ton ya le pe o le tau o mai ya o le nganga lava ina i fa manino ya ai si mai pela fa fo o fa ku tangata o so le nganga no ko nga biola nga le sa ko kalai ko mo par ne ile mo mien ka a bio fa po ai lo fa pe eu ko fa funga la ye o mo ko le kungu o ko fa funga la funga le nga mai le fe mai ka e o ko i e la fo ai le upu le fe mai ile mga mi ai ni ka ping po ai lo se ku lo al fa funga si la o ko ye le nga ngana la le pe le mi o le o pe Peo la faina nga le ku la i mai ngi fai si po masa ngai mele nga le ko ka liu se ka o mai ala matanga le se yo ko fa fonga ia ma se fa fonga le tunu ma se fa fonga fo ia he cha pipi i sa no nga ia nga ko kele au ka ko le lava lo ko ngi ma mai a wa ko mai ma to fa pe mai a me ai o le ala le ai au ko fa fonga e se kulo al mamalo le o le atunu se le ai le ngi po ai lo so se kulo wa le ngona al mafakia ale la fo ko fa mai ka ko il moka au ka kofia o sui kofia ia su kofia mai afio anga mala la fanga e mai o loke e o ko moka le ku e kala ngoi au ase le linga wangi me fai a wai el mangui o Samoa ya le la fa fonga mai o ka ya le lo ya o ngo po ai lo ma ya o si mai vel o ko kala malo se yo ko nga winga fa mai le ngi le fai trata fa pe ngi a bio le pule e le mo bia la ku ka le ma fa yo mo mai le fa ya la tala no fa pena ya o mal po ael ale wala o maile ale fai ai se kulo wal fa fo fa kusa ya ka fa kusa ma malu le ko ye sa nga fa pe se ko fa fo nga ai fa kusa nga yo maile le fai ai nga o mangu a ka ola nga fai ele ko o ka ye lo nga fa mo fai ai a fai la upu ya le sa ngoi e me fai la nga la fo fa penga e se upu ya ile ele makangofie ele ngona ka ko le vai maka ko la ngonga ile le mata nga on kai
oe waka ua o kai ulu, o kai, o whainga malo. Wa vea foi o ia e ngake, o whaafonga lai lafonga lea mai. O whaafonga e Samoa, o whaakusa o mo maile lengi ni whai ai. Sole, seo ke ofo sole. Masalo ai anga whapeo kako nge o Papua o le pōngi Samoa, ia o le wanga i ele. O le wanga o ia i mea le sa whai aso i ai. Ka fili, se kulo. Anga ele manga ia. Anga le pe o le wakangia mai ai. O le ala le ngala inga kau koe vajiri, ki ripi le mo koe ki kilo iai. La ngona lo ka whangongo. Anga le pe o kau mangingo mai. Makako wa ai, ne mela le whai ngeia. Ne ai unga ia i ma o aku ai, ne koe fia waku pe iai o le pule ku lea. Pule le kau whai a koe waku kongu, keimi a ngei le iai kongu makofo. Ne ala o ko whafonga iai. A whaila o le saunga le iai. Ia kaulang koe whafo iai a keia. Pe a whaila kulanga le ngak saunga i whapea ngā ongi maile le whai ai, se kulo. Wa ko nga fa o langa saunga le whai iai, e kaula. Pe a le upufo le ai. O le la aua, o koe pualwa, o koe fo ia koa ia keia mea le ngā saunga iai. Usi pe al whafo. Ko so leo ke ama kual ma mafa on ka upulea. Ko nga mea le kai karia se malo. O le si ulan ka upu. Al faru panga le faru pe ia o. O tamaa le tino. Ano no me nola, au kalangola fa pe. Ia mo ko leo la o ke lo fa kama. E fa mau ia iso fa anga fa. Ki fa mau. Ia la fala la nga le nga o ke ngi ka ko fa. Ia fu me le o fa pala ni fa tele. Ka kwa pu. Pe ale tulanga ka kia. O ele ska ka sa ka wa mai la kapi. O ke va ko mai la kapi ke le o el mo le huka. Tata vo le mamla le fa Samoa no le huka. Al ka ka pe ko ruole o ka fa. En ka si le va ka pe ya. Al mele ku. Ale ka ko ke kalongo le ka men ku pu ka sa ma fi se lo vakas. A fi se lo va rua. Ko ke mi manga me ele fa lo mai al de ka wo ka ne. Et avec ni coupé on fa nga mai o le ki nga ave se long se ka o nga ai o mele o ku wa le fi fa nga me o ki nga pe vo le ka ba ka o va a wele fa ka o ngai se kai ni ma kai ngai ma ku ai kapa ku se lo mi o vai nga ko ai ro le fare como me han copia o va la kala bo e ale la o va ko la lo ma wa le I fe ni lo fa ese le matu ia ma sa unanga le tapsai wa le foi folinga mai fia ia foi la fa sala la ko mai kai se tulo isa unuanga ia le sabe mtaitai pe fai fa kalsua hole ai le matangu fie la fa fon i se vai le va oe pe a fai se tulanga ia e ai tulanga foi e o afia i tula i meu o afaina i foi le inicio tu ainga foi e pe o kau folinga mai ono le folinga mai o le folinga fai mai ia ai vai ai wa makua hoi lele o fafinge o le koe manga o ngela ko fanga ai makua lo ai ka ko ai fai se saulo milomi no winga ese le winga le hotel ia le pe o fo fa funga mai fa ele fatonu ma le mai o son finangalo e tau ai le mea nanga ele matango fie o no winga e folinga mai e pe kongi le moa u le afanga ngai pe fa maka os la ka Afiafi fo le la pe o la ka maungu e matango fie ia o si mai pelo fa fo al mela ngale o ke ne ka ko ka pi wale ka mak ni ka mak vai a sengala
sa kai kasi ala ko whakanga ala we kusenga woki le meo wa kawon ko whako kere ka makiara lau ko saula ko por kala me whako kere o kere lo po el ko ke mi le fa ia me le ole ai ko fa fonga mai la ye fa mai le lo po ko ke mi le fa ia ko nga me fa pe pe o sa no nga ye pe o le fo linga mai la wo le fa kusa ka ko ya se le o sa no ia tu langa le pe fo linga mai o lai e fa mai o senga la fa mai ku e ale ko amakan ko e fa mai ia fa na e fa kusa ka ko isi tu no fa komis ele tal fi ngai le e so fi ngalo Whaftai taula, e matangofia i o le mele o ele, le ke mi atoa ren tana noitu le is very sarcastic. Whainga o tala, ma le pewhila o na whai atu le tala le na au mai e le i tala noa i se tangata tala noa i le amio. A o ai e ana le amio, o le amio o le tangata. Ele se amio se mai le lantara no i ai, o le amio o le tangata. Le fura e o mai le no fom tu wa elona le matusi fa mai o le pe o le tele o le fa i tasiale pu sarcastic a le tara no le teine le tara no te mate longa e o te miti le ia onga e mala le leia le ngana ma na tanga man o le van fai tu le pa le ami o le ai le i mate ia to tele o tangata le na fa te le o to e mai ki le pile wa tala fea ngai le sui o te itai o le malo. Mai le to i o i se tūlanga o se pale mi o se malo. Haftai? Ia, haftai, o le o tō whaafunga mai se soani mai al whātonu. Moni a au, ia, o le o fōlinga mai o le o umo na ia watu i le tūlanga tonu a o le o iai. Ia ai a tātou tilo iai. Ese le tala fea ngai. Ia ai, se wha wau pia, le anga o lata le taimi. Nga fōfua, nga uwa vei loa mo ke a mo whai i leo e po e mai. Ale ua se o makuai, ale a kungu. I ngai mea o le ngoka whanga o. A when mai le kua e apela ambo o le kamau la whako kua. Whako kele pi o le ngonge sami. Mawhikua le laki. Ala la ke karo le lopo fer ka sanga la o ka ko ma be nga o le marpa pala le o ya o makua le ka mai ki mai ke ngat pa wa me ya nga o le o fio professor ai ka o mai fa ya ko fa ga o ko ke ya ko kali e o le mo fa ya ko le me o le o matua o ko nga ko ke like a ko ke fa ka ele au le vale ie o me kala inga me vale le fakali se ko lo ma ko fa ko fa o inga ko wa fa no bel ka mai ki fa vale ya ta yo ko fa funga la ie sa o le sa nganga fa te onu le nga ma kwa ma ka mai lam ka ngai o mai el taimil nei e fata woina yo le ngana wa ia saunoa ia I fatusa ia saunoa ngale e lona winga e polinga mai e le fata woina o le tau o le mele pe o skanga ka hoile le nga o se ku hoile le ai pe wo ia ia wa fa funga la ia yang saunoa ngale mai nei o leo lo amata mai ai I mai o leo tātou loa tua ia lai I le va mal tu langa le sa ia nei le sa vem taita o nei le matango fi telefo yo an saunanga ia le pe e kongi fo le anga iluma le fo ko fa fonga anga ia ngei ia o le lava ia nga ia le la pe o le la amatan tau sa wai o lo tato maftang ia le mea fo I le nga salo milo mia ia sonia hanta o nga vai ia vai la ia a kongu la me ia le fia o le o me manino ai o le fo linga mai ia le la tau tata ngia mai ai ia ai pe o le na o le pe fo linga fai mai se longa makua fa kwa fa inga fa ngau mai la ia le pe fa valvalea ia se sa no anga ia fa pene ele matango fie
ma o sau noanga ia pe tu e lafo mai ai ka ko le ma fau mai le ia se ma fau e olai ai ngal ma fau pe o vale o se vale fo le nga o ka vale pe o se lume palo kankan ia o se mai pe lo fa Ia tu la. Ia va Tele lau. Ma va venga luo, te io lo fa ngau. Ma kuala ka fanua fo ia. Sala si dia ko male rua fe ai ngalai. A fai la fa ngau pala si umanga tanga tau. Rua fe. Ka si furu ma fa ngau le runga. Fia la ka le rua fa Tele. Taulua fa mon mole. Matango fie o le mele o le ta video Ta sile a fuanga tele ana pa uai le malo le HRPP. Fa tala noa le tala noanga. Ta sile recent tele lava da mafoi. Eisia. Langa lepe ua mata o na tala noa fa so koma ta maloa. Leo a mata o na le tali ta ino ala utamai ta fele interview. O te tau o te matua i o whawhetaia ina ua whaia ina le malo lea tau te waai tu langa i o i Samoa pe ana le whaia ina nei le vaenga lea te waai le tala noa o le tala noa le tangata i le popole i Samoa o le taimi le whaia o porkalame a maro losia upo e whai e tala whea ngai langa leo te alu sao i tangata le mafofau o tula epa e tala noa e whaalau i tele lana tala noa i le atunuu ai leo ele se mele tunu o fai ia teia ma o foringa o ta filisau no tu le epa ia Samoa foringa me o fefe le tunu ia tu le epa ne se sengala na mea e te tau lana popoto fisa fa salalau manusi pepa mame o mfapia ai le ai si me te pole ua matuatu i lo popo e toe fiu e toe au mai i lunga i se tu langa fata i tai o Samoa e le toe o e le toe songi se meta utaitai man faaloalo lau sunga tulu programa tai ia o ko fa fonga mai la ia sao le al tu alalo al fatonu le ala leo ne anga leo to fa fonga ia ia leo ko fa fonga mai wa fa tu sai fa ngomela to fia to e mai ai male sa no nga fa nga palasi fa kele pa pe ko se fulu ai o la le me o la ia sa no fa penga ai mo ngi kilipi le nga la feto ai malang faila kus ko kongol mo ka fong ai o ngala ta umai ai tatu le wanga kongwala le ta wa tune le la o sa wai sa na le la fa so como fa como lo mele o sa wai ne ile winga le o fesili matali ai au mai foi le pe fa au mai luma ai le matangofie ia mai o sa o monia ia sa unanga ale al faton le ai monia ele ko kula i ma kulanga fo ia mangu o ia awa an ko kula i mai ia fainga malo le makua ia fainga le lopo wa kala lo me ia le nga ngofongi ma kuskusili mai me fo ia le ka ua ia le mau sex ma kulanga ia wal menga o le bang fo ia le nanga le la fa komnis wa komisi lo open lo menga alo la fa fekai o le ko kula i mai a wa ka ko ba ai la ile ka lenga yenge pe se ka fo le se sume pal penga va ko fo le na wa kongi mai a o makwale ia eu si mai pela fa fo il ruafi fu ka fia lo se fu ruafi la fa ka mai se alors il va pesi mai la so fu e le se so fu ia o ko fa fonga la ia pe a fa kuskusa lang sa wanga le makua i ka umai ai makua piu sal mele wa pe wa ka umai ai le makanga mal ko lalo skai ka ia fa lo male sang wanga le pa mai fa kusa ka mai ki le ko a fa pe la fa ile mo le ko se ful winga amaka mai la so fu e ka umai pe o le wa ka umai ai fe so inga pole ali makua le fe kauia ka kui lo lai ele aila o kai kai ale wa mai nge ka ko ia mal ku langa le o le sa ia nge makua i nga ngofua au mai
makua i o le amio ia malkulang anga o se amio anga o se masangi o ku anga o le amio mea ngā le ia ngei mea la ngā le la wa kangia mai ia ngei au si mai pel fafo Ngai mangula ki vo so mai ai so si ia mvaianga pu mai mang mai fafo a mai singa kolila ia mai se manki a mai se la piki Ola banga pe mai fu se elefante Taika. mai se Yonga. Sa Yonga. Se elefante Ok, va te fifi leo Kofi ai. Ya, mai se mang fi ai se kas. Ia nan fa tono mai. Ia au na anga fa fi au. Ia ko fa fonga lai la fikalia inga ling fikalia ia nge. Makua i loa mai ai fa so ko male ngo ia nge. Makangia mai ai la i ele makua le ko fa fonga mai nge wa ko ka langa mai me ia. Ma ko ke le ko au lang mai ia ko mau ki ngoa mai ia ko si la fia. Le mele le ku la i mai nge ia le. Le wa fa kusa mai Manuia lo se ku lo le ku mala ko fa fo o ko lila o mau ki o mai le la ngakula ko mai kai mai ni tai ka malionga e mai ka mangai fi ai e fa kusa menga se pai ma fo ka ko ke lo le fa winga o upu ngai fai ai ele o se fa winga o se interview po se fa kalngoanga i se me e mau ki ngoi le a fa kalngoanga o se me e lo ai le kulanga fa so como fa komolo wa e makanga wa le pi ba ko i le me o lo akangia mai ai ia le fa fonga mai le teka malionga ka manga fi ai e fa winga e ko ke silfia uma le melna ia ai kalkong fo le nganga mal fa mo o le ko la ka fo o le te ma ya ai se papa ka ko foi fai mai Richard Paka na sinai alava e Tiute ua le me atoa e le nganga na nei tu la malu al tato atuno ia le alava sa auto silsila ma ia le ai a tato nganga lava ina ia fa sa mai manino le ata la au i tu langa sa ia le tat ia no fo inga len ke aku ngai mal kele o me ia kupu ai sa kangua i lalo le wala ka makan ka ko langa mai se ko au mai el ke mingi langa le au lo makua il kaka le la se yo to manino ai mai o ka ko lo ai e le o se fai nga malo nga mai ku la ia ka ko al fai nga malo nga mai ai senga inga ia ko i lalo popo ai mo ai fa ko mis sinai Richard Paka malana pese si fofonga taia fo radio Samoa mai Long Beach California nei malana o nanga Tautai ai Tiute Faiva IPS di Las Vegas malana ngalwen Faiva ya Masina Sa olo tonga po vero yai le o langa sa musuai wa o mai ai po le a ele mafuanga wata le so fuanga le atunu tangi mai ala tai usio tamalo chalinga fear follow so si ufofonga se mapuai lo vai te fa teme va ai mama le lau tele o tau fa so alota la ele si tau
patua moa Masina ia e Tiute le mea atoa Le tau mawhainga pela ea e lava singangu le whininga ma le alfa I a Samoa ne I polonga va ailo whaavai o le suafa oh yeah Samoa, oh, Taulapapa, nei soa, oh, la walawi loa, so ai le la langi ato, oh, ako si fa I levato ai le moa, ma le miti le patua moa. Masina ia e Tiute le mea atoa Samoa, oh, Taulapapa, nei soa, oh, la walawi loa, so ai le langi ato, ako si fa I levato ai le moa, ma le miti le patua moa. Masina ia e Tiute le mea atoa Masina ia e Tiute le mea atoa Vichet paka malana pese sina ia e paulawa leo le me Tiute ua le tau maftanga ia e mise lawa sina ia tunu pau ia e whai lea mata iala e mau ai fu le malus fu ia na sina ia lawa ia awa le tau maftanga e peo na iai ia a mele se whaua watu saluto e pauleo le vahenga ia on tātou langa wo fu I taimi ia o le fu watu lata o la afa le sifulu ia au si mea lau whafu ko kakalo au le umi ko kakalo au songo umi ko kakalo rupua va inga repeat pe o ko va inga ia ku nga awala sa ko kere foi ka sa ko nga awala ka mi yesu ia ma o songo umi ko kakalo va pe au ko le umi makleo ki kere o kalima ele o ka mai la mo le vanga si le fia no ka mai la al mele ako kalo fa pu va pen fai Yo ko fa fonga la i ka ka le se fai ai se kulo wa ka ule ku long ka ma pe fo le ling fa nga pe o le isa ka ko ke fa yo ai le pe o le pe fa ka sua se ka ko ke fai maleava
Langa le whapeo se kua walea. O le kuanga whaia kākou e le whapeo o lai sila le atua. Le mea la le lenga besa e le kua. Langa ki sila pia inga le leia ai le whapeo la. E wai whapuko whafunga i pio lai whai whakalisua makari e fo lele a. Pio lai whai anga i le whakuskala ia. Ma wako i whakasinga i le swafo le kua. Au le kua le mwhai on kākou songa lau liwinga leanga o le tua o le whaavai leo kākou ma o le kua e kolu ang pension. O le kua ka maa le alo ma le angang pai. A le pe e whakalisua ia i le sa vema kai kai. Sole. Se o ke ofo sole o le o ia i le ngaka mai ai me pe o le ia ai usi mai pia. Yang whaia kalo le ere a kore mihu ke whaia ka. A se whanongo la kalo e whaingi. E ke moe e ala la kalo. E koe moe ai whanongo kua. O le mea la kalo e fwoi lava ia. Kasir nga. E ai teimi e vai e le kalisia. Hu teimi e sawa i nai. O le kala anga o le kalisia mai no na fuafuanga. E o mai le so. O lo sawa i na pea. E foi teimi e vai ai. Ai mai se a maka mai tātai. Pe o nei ai. Ni foi mai tātai. Tua whainga le kalisia i tele o niso tātai. O whare tō. Le tausanga e tasi le Faiva se lau whāwanu. Na sisia i loa le fua o le tanga. Ko whafunga la saunganga le ale ake piko po. E ingisi kai le lenku la i mai ngei. Nyoi, le ua pe ua whako ila loinga i le ka le sia se tūlou le ka sia ka kuliko. Le ua pe i vai, e wa le sa o ei teimi e vai ai. E ei foi keimi e whapena. Ai pule ia le tua, ai mai se o le taitai o le ka le sia. E a wai e tūlanga iai. Ai pe o le fōlinga mai wa vele le whainga malo le mame wa kangia mai ai. Ia wa le asa ko vai ai. Ia le mena tupu mai. Ia ai usi mai pe whafonga. Leo te mau pe a Masina isi full minute. Ia on tātou tu lata le mo le tātou whai. Ia usi mai pe a lau whafonga. Vai alo tātou o tunu. E wa lua ma le tanga vai o le maro sila. O ala ona tā ua nei i tūranga. Ona ole tauti ngā o tua āma mātua sa lātou whea ngai ma le tau wha maupupo ina o se wha moe. Se tala na wha matalaina le tamao le nei ainga po le sunga i le mali e toa tanu ma whili le lua. Le maila na wha matalanga sa o tū i le lalo le pou e sisi ai le fua mo le tanga vai anu sila. Ma o wha mamalu ma wha alo. I le fua anu sila. I le tele o ni tausanga. Ona ole ono sai ma le nau. Ina ia talia ma alo ia mai le mana o Samoa. Ia mawaso na ma alo sa roto. O le sa alo tonga la o le tunu. Na sa ili. E tua ama ma tua. Sa ili le pule. E wha atu o toa ma wha atinoia na filifilinga. Wa o meia na tō e sea. Mai ro tātou o tunu i se vai tau umi. Ai ona o le whinau wha atamari. Wha whale upolu. Na tupuai le arofa ma le anga le lei o le tua i o tātou tangata. Lea la o tātou ai e whale seu. Lau awa le tua. Tasi mai au. Ia se tasil nao saunoanga pe ona o tō whaafonga mai ai. Alo le sa vea ma au le malo. Ia se tau tinonga fo i alona tua au le sa nofo mai. Ia le au malu le Afioga i le mali a tō tanu ma file lua. Ia le o tō whaafonga mai ai le sa ili ngā malo. E leo se whai ngā malo la tamai o sa ili ngā malo anai o tātou tua au mawai at. Ia mai se walango mai tia sa se ia o mai lava le nei vai tau. Ia mai wa lewa le o toe matla ina le nei whai ngā. A lewa pe wa lewa toe o mai ne. Ia lea la wa toe te mata le upenga ma toe a fual tai au. A la le wa tātou toe ai nei manu e pe o na ia sa unua.
ia pei o le ala le nā, o lewa o na taupati mai o tātou tua ai aso mawai, e mamana tua i pei lalo ifo le fua, o le pou sa tu ai si ona tua a sisiani ai le fua New Zealand, ia se ia o lava ina ua tu to tasi ma ia ma ua tu la i mai lo tātou whai ngā malo i lona sa o le tonga i pei o nei ai, ia usi mai pēr lau whafong. Macho whanga ia ma. Ata tala noa i le mata upu. E winga i tū la whono ua awhai nai o macho tofi mai lau a fio o macho whanua ma macho ele. Manuia. Ia lupa penga. Fai mai la e o pepa o kampangia kula. Ma o le fo ia ile ia al malo. I lalo kula fonga mga alo al malo si ele. Fasal lau lo ai ame. Nga fufuele el malo ia malengu se kau se kupea ia. Al me mo ia ele se kau mo me ofangu ele falengu. E o ai ang usila. O le kula fonga kasi le Faiva kau usila. E o lusia masenga. Aku umalalang Israel. Kasi ale me Faiva kau so se mea. Kau el make. Ia fa mal. Waka ia ki kau waki leo. Ia o te masalo le taunuunga le nā o le tātou kilipi e pe o na iai le neitu la o le Afiafi. Ia o le fuiwa mai tawatu ia o leo wa toe ua lua se fulu nei minute ua se fulu to lima ia o masalo wa tūlata fulu taimi e o mai ai al whaiunga po e sama au nanga le neitu la o le Afiafi. Ia o na manatu lea ia o le nā wau tau whaafonga Samoa. Wau tau whaafonga tūlanga sa iai ia le vaa ma le lava o le tō wha. Sa o leo tā o tau whaafonga i tū la fonga ma tū leinga e peia tangia mai ai i o Samoa se atu nu e le iai le itofia. Le tioa a fatu le pese al puni a la vaa fai mai ua tangi le atu nu. Ioi, la ngona ia le nganga. Awa e pei e fōlinga mai, ia o lewa a mai a tātou le nei vai taimi, ma le vai tau e pei ona iai. Wa lewa an ta fili sao noa mai, fast food tau sanga o tūla i mai le vaenga le nei whaupwhai a le HRPP, ia po le vaenga e pūlea ia ta tau o tangata. Ioi, a lewa o le luas fulma tolu tau sanga o pā le mia mai le ua ia le sunga ia tu le pa ia o tō whaafonga la i la fonga ia ma tu le inga ia nā mai nei. E pei nā o se mea fwile, pei o nā wātu e pei o tō ninga fwile, o le moa e u le afa. A mai ei ma tu langa whaaso koma, whaakomolo ia fesili, ia pei o lewa tō mai tau mai. Ia mai ei o nona winga ua pule i whanua o Samoa. Pei ona tō whaafonga mai nei ai. A manga o ale malo, ngango akua, a o whangua kaula kungu, a leanga nuu, a kākou o lato nuu, e le whakaua. A manga o ale malo e akua vese, a mai. Ngā wakule ngā se kupe e whai ei po ai. Le mea le maofa ai. Ai o tātou loa le lei, le ai o se tātou atu nuu, o lewa o nā, nei nā mai e le atua e whaavai e le atua, a whaafetai le tūla i mai. Nei tūla ma le tūlanga wai ei le whai ngā mālo, e watu eisa mātou tua lalo. A wā o le nganga o le whaafetai le whai ngā mālo, la wafionga tamaita i pāle mia, e ai meise sui pāle mia, ai meise fo le fonga fetalai, ma sui fonga fetalai, ia ai meise fo le mamalu o le kāpeneta ma le pāle mene, alo i tō Faiva. E ui lava ina tātou wa ai tūlanga i pei ona iai ale nei vai tau mai unga wa mai. Ia ai tātou te o pea pea ona sau noa le Afioga tamai tai pāle mia. Tātou tū mau pea il tū la fono. Ia a whai lava o a tūlanga iai e sau malama, e sau aso, e sau foi teimi. E toi wha mai ai le tua pea whai la e mua wha sa o atu waenga i e te tonu al palmeni. O i tūlanga na. Ia watu ai le tu alalo. Sila to ala wa fionga le palemia, tamai tai palemia, mal mamalu e kapineta, tu la fono uma nei. Ina ia tu e wha sao uma, ma wha atu atoa uma. Ia una tu la i mai la ia lo tatu wha masinonga, ia e maise o la ia tolu, i le tu langa e malu pui ai.
maluali ia i matoe fo'i ia le mea na ia Samoa le mea na ia mua ai a faila a ka ko ke le fai o nga kapenga inga le fa mo le ia e tel tonu ale nganga e se me manu ali ai fo'i ia lo tatou fa mo ia ai ale ngona o lo fa tasi le tua ma o tau e pei ona maua e sa unuanga fo'i ia se tasi fo'i tai o le kale sia nei Afiafi kilipi le Samoa ia taimi ai a fai tai se tai inga le lei male mautu o inai a tina e mai ai sila fia i le tua e fa vai Samoa i le tua o le tua maona tangata Samoa ioi mele na ioi le alawa tātou te whai mai ei o le whaavai o Constitution lea tātou le rei nei le ai o le whaavai au Samoa o le tua e mai e le tua le whaavai mo tātou e tūsia fo e le tua le whaavai o Samoa ai a whaila tātou te o anga i ai ia le la peila o nā wat mea la le wa tuele tua lalo e la wa fionga tamai tai pāle mia ia ai mai se fo i o le nofo a kapineta malu ia o tātou on sai la fo i tūlanga o leitu ia leo ko whafunga ei na umalanga ka malu la walu i o le au la kapi ioi ia wa ia me kupu ioi ia i teimi whaatangia mai ei me ia na ke ala alu fo yo la me fai ai o le yungi asa le ke le yungi la kapile sa ia Samoa ioi asu e mai kupe ia mas ka malo le nga sa o campo le mba pu e mai fo nga kili pia se uma fo ko mai se ko ka ko kilo ia la na e fai aku ska malo le fai ko ai le ai kapungia ala ka fai su e fia fo i milion o langa nga kofu ai le nga fo i le yungi la kapi ia ai le mfai ia o le lava lo atangia le fo i wa ai langi fo i nisi fo i o e sa lato sa fo le va fita i talonga ia ai matou te manatu ia o le na lava lo avatu fo sa matou tu alalo i la wa fionga tamai tai pale mia malau ka peneta ia on sai fai le mu pea ia ai mai se lava tau ta pea o le tu lava o ia lava o le whaatuatuanga leo mea umai whaamai i le tua ia mai se lava o le awana tau o le tātou whainga malo ia mai se lava foi o le vaenga whai o le a ole tu la fono tātou tautai pea ma tātou o le tua lava o ia tātou te whaatuatua e wai kolua me lang whai mai kusinga polo a kulingi a le ne tu maul whaatuatua le whaamoe ma le lofa e o uma mea ngai kolu a o le lofa e whaavai ei mea uma ia mea la le watuai le nei tu la e lau fionga tamai tai pāni mea tu mau ma ia awalawa tātou te pole tātou whai malu pea o iei foi nisi o tūlanga e pei ona ia lea foi lava ua atangia mai ia tele ni manatu e fia watu iai le unga le whaamasinonga ia ai pule lava o le upu e pule a stafine o le unga wa mai ia o le nā aua foi ni o tātou le foi kake whaalonga ku penga whailangi ia le foi ku o le vaenga le hitau pipi i whai mai o koe a piol ma tātou wolo pele fua peia le mea sātou mana o ei tātou whainga malo tātou te sa ilia i lalo malo o inai whaea mai ai le tua ia awale anga i luma ia le nā ia se tua lalo atu le neitu la ai watu ai fo ia se au onanga le neitu la ia ona watu la ia leo sa mātala mulimuli ia ai taulava ina mawha pene ia tu langa e pei ona ia ngā o whaakakaku tu langa lea a kako kilo tu langa le pe ona tu la i mai ai me pe al api amal penkal ya wa ale kako kilo o lima su fa nge sui en kako ko la i ko ss le kolu le o va kolu ia va nge kai kolu sui o la la me ku la i mai ai lima su kas ia sui e kaunga nga fa maungia pe fa penye le wala be se ai kolu le o le kai kolu ku fafiku lenga ia ngei sui o palming mal fasu yo komai kai lo winga la me ia e lima sulkas e aka kikula sul pasenge le ka ko foi ngei vai mai sul pasenge lima kasinga maka lima saule le wongo saule wa fiku ka ko fa popo malal kolu le wa le fa pe o fa popo nga ka kikilo ngai po le al me lenga endai e kolu le ia
ko se fulu wal le vaenga ngal he tau pipilin ko koi mai ngi ia ba ko fa fonga ko ai la le ke le fa ngumela ka ko kilo ia le menga ngai nga mai se fulu wal nga le nga ia ngi yoi ia ba ai la pa uma ia lufu lima se fulu wal la le pa lima on fik ba ese le e ku fa ngai le tu ia wala ma le mele le ka o le upu ngai ia fa palang minimum o le upu nga ku ia la uloia o le se loia au foi le famsingo au le upu le nga ele aluanga ilalo e aluanga ilunga ioi a faila o le minimum la o le se full pasengi a fai limba ongo fiku e aluanga ilunga ioi o le mele na le ale o le matematika ia ka ko o le se full pasengi o le lima kasinga ko silfia o le fengu mela sao nga ka ko ai leo la ku ulo ele va enga le upula nga le la wo pe wo fai par wo felu se sa ya ngela se va nga la wo ko fa sa o mal mel ku la fongo le ia onga ka ko mo wa lula ia le atuang ma ko a mai sa o al me ka fo fa ku ai e fa tu la i mai ai ia se tu langa taun ka o ko ile ku la fongo le su paseng e pole ave ese lo ese lo su paseng e ku wa ia ai lava sui ka mai kai ku mai langa ele se ku la fo mo ia la ko nga makul fa vai la ia ko ngol ka ko fa vai em fa yon ka ko ko ilo ia langa ele ia mbele makanga o le men fa ko aku ngi ko ia le United Nation lenga ba ngi ku lo ia ngi el banga le ku le ai le se menga nga mai ai ta sa wa ka ko sui o le ala val me mo o le nga o i fo i sui ia ia e fa penga a wa kele suinga lenga ia ka wa ko ilo le fa nga malo ia me uma ia ka kaunga koe wha foia i le mea ngai ai o ngā suala upule le leile ia leo inga al kako whai ngā malo ia mo lea ngai luma ia mea lea whai mai ale bese lea ale anti-group o alu ese pu e fua sale whātunga wha Samoa ina ima whai ai o na nofo file muai ia o na tā leo le tātou pese ma te wha mawa e tuel nei tu la la fia si fofonga o tā au fo veidi o Samoa mai e Long Beach, California nei malana o nanga Tautai e Galuega i Tiute ma Faiva. Usi mai le whaafo.
pese le na fatunga Samoa ha Samoa ia o le na sa usunatu e se tasifu o li pese o alu ese pu ifu sale ia nei fatunga lawa i o le tau Afiafi ia nei tula ia batuia lo leo e fai mafonga o nei foi a wonanga mai le ala leo ale si fofonga o le tai a fo radio Samoa mai Long Beach California nei ala tu lana o wonanga Tautai ia i ngā luenga i Tiute ma Faiva ia o le a fo i sa tau whaafonga mai Samoa ia le a fo i sengangana ia o le tauta mali ia ona o tūlanga lawa e pei ona iai whaasalaunga ia a le a fo i sa tau whaafonga mai fo i se upu o sala ia lafo ia inu le ai ngā pe o le moan ngana ma taltonu ia o tau o matua titi whaitama ia e whapena o no tau whaamangalo mai se o maase se ia al nei fo i tūla mo le atu whaaftai le au onanga fo i langolong sua mai fionga il whaatonu po le tātou aiti ia o le sisunga lea ia tula epa whaaftai li o sua ia mo le au onanga ina ia whaawau pēr tautua nei whaletio ia awa fo i sana au onanga ia penei atua nei tula ia tātou toi wheilua i fo i lewa ia so le aso lulu ia awa lawa ia le au onanga tauta ia e ngā luenga i Tiute ma Faiva ia mātou teltonu ia wa ngā luenga o totoi o le whai unga pol nei fo i vai aso ia taulu le alofa o le atua ia leo ina le ulu fafo ma le ulu fale o si o tātou atunu le ngata i nei ia e maise o si o tātou atunu i Samoa ia o le ala mātala nei tūla ma te whapēnei atuai Samoae ia Manuia Tele tautua nā le tui ia awa le whama ia o le pese leo le a whai ua tuai le mātautua ia whai mai a fuli mai lo tua ia mai a melenau ia ma saia Frank ia e whai ua tuai sa mātautua le nei po ia mai le nei tu o le lalolangi Amerika nei ia o leo le ata le sfulu maltas ia whai ua tuai ia la o tau au ona whaatau wa le nei tu la Taulapapa Afutiti Masina ma te whapenei atuai tō wha soifua sa usima. Timo konga tai au Home Radio Samoa mai Long Beach, California nei malana o aunanga. Tautai ia e ngā luenga i Tiute ma Faiva. Whai mai, mai lo tua. Mai, ia mea na masai.
Samoa. Goodbye, my friend. Entire landing page with an onboarding video? Let me just check.